Intro gemaach. Oh, egal, lo si mer do. So, wat ass dann hei? Wieso gëtt mir meng Waff do net ugewisen? So, also Hurricane, also äh, M4 op äh, Gold, äh, Hurricane op Gold an. Ja, d'Hurricane hunn ech dann net op Gold. Da K op Gold. Hm. Das heisst. Ich mein, äh, d'Icarus ass dat nächst, dat ech op Gold wëll maachen. Wéi 8 Stuermgewierer op Gold geet et dann? Ha! Geet schnell. Een Dag gespillt, dann ass scho schonn hues de Gold. So. Dat mat deene Waffenmeisterunge verstinn ech nach ëmmer net. Nee, ech mengen dat ass och e Bug, dat dat nach ëmmer net geet. Kann jo net sinn. Déi sinn och bei mir nach, do ass d'Schlass nach ëmmer dran. Ja, ech. Ah, ech hunn en Talisman, gesäis mol. Oh wow! Da hat er en Talisman! Bessere Vorräte, Vorräte, bessere Vorräte, Vorräte. So, Wéi schéin dat um, um Gold reflektéiert. Schéin. Dat heescht, meng nächst Waff, obwuel, dat, dat misst jo dann d'Lachmann sinn. Süß. Waffenmeister, ja. Ja, dat geet irgendwie. Ech hunn 100 vun 100. Mee. Ja, d'Lachmann Geht muss nicht. ech da spillen. Ocean awer oft Castor 545. Ass awer och interessant. Castor. Mhm. Ah, wou ass de Battle Pass? Wou ass de Battle Pass, wann een e brauch? Mike, ech hunn eng Fro un dech. Ech wëll Skins. Ech si live, jo. Ne, wieso? Wat wollts du soen? Ech wollt froen, ob e säin Ordre permanent erhéije kann. Ma kanns du däin Ordre permanent erhéijen? Nee. Ech wollt just froen, ob dat ok ass. Ah, jo, ech hu jo hei, well ech d'Story duerchgespillt hunn, hunn ech Union-Wache als Waff kritt. Tina, kënns So, du das- gefällegst bei COD eran, aplaz lo hei erëm deng Ech Rechnung maach erëm eisen, eis Konta hei. Oh jo. Laach du net. Bass du grad um Eppes muss Kalkuléieren, bass gemaach du grad um ginn. Kalkuléieren, ob e Koffer dran ass fir eis Vakanz oder ob mer Nee, alles an ech Valorlux gesi just, dass, transportéieren? weess de Mike, Inflatioun an esou, eise Prêt ass an d'Lut gaangen, mir mussen deem natierlech dann entgéintwierken, gell? Inflatioun am Aarsch. Ja, sou schlëmm wäert et schonn net sinn. Nee, mee da muss halt awer e bëssen erhéicht ginn. Komm her, genau de selwechte Skin an déi selwecht Waff. Also spillst du net mat, Tine? Dach, geschwënn. Maach der eng. Spill, ech muss souwisou mäin Iessen nach maachen. Waffen-EP eng Stonn an ab geht's. Geil! Ëmmer dabei sein, ëmmer nach frei sein, los hier, was geht ab, los, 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 los! Oh, mäi Mikro ass vill méi lues. Sou, sou misst et sinn. Ha! Dat, dat feelt mer an engem Park. Wisou gëtt et dat net an engem Park? Wisou gëtt et dat just op enger Fouer? Und jetzt gehen wir nochmal rückwärts. Jupp. Oh! Oh Mann. Dat däerf natierlech net feelen. So. Ah ja, Swag, du heescht schon ee Swag. Soll ee d'Spill lo méi schlecht lo wou en Update eraus ass oder wat? Ah, ass net ausgeschloss. Bei mir iwwerlappen sech bemol Dénger. Bei mir wäert déi éischt Ronn souwisou erëm richteg beschass lafen, well den, also bis dass d'Spill iergendwéi mol an, alles anstänneg gelueden huet, vergeet ëmmer eng hallef Ronn. Nja, mee dat ass dach deng Map dat hei. Jo, awer net wann et ruckelt. Abschuss bestätigt. Ah, ja. Schafen wir den anderen Weg. Oui, oui, ça ruckelt. Oh, ça ruckelt. Äh... Uiuiui. Granate! Awer trotz Ruckler Kill gemaach. Ich lade nach. Ja, dat dauert elo eng hallef Ronn an dann da leeft d'Spill erëm. Oh, ja, 3 op 1. Oh, der oh nein, der Mutterficker. Du Space Swag. Dreh den Swag auf. Schaue kurz in den Spiegel, sag what up. Hey, I get money. Oh. Steige aus dem Bett. Dreh den Swag auf. Sag what up. Oh! Oh Gott. Ech, ech muss, ech muss, ähm, Push to talk muss ech ausmachen. Ech wëll dat Leit mech héieren. De Sido war eng Kéier mat deem opgetrueden. Uff. An hien hat esou gesot, hien hat esou gesot, hie wollt och einfach wëssen, ob d'Saach wierklech esou ass oder ob en dat spillt. Ja, ja. Nee. So, ganz éierlech, nodeems mat dem him opgetrueden ass, gesot, ech weess et net. Ech weess et net. Et ka sinn, dass en dat spillt. Also, hei, stumm, gell? Jetzt halt einfach die Schnauze, well mäi Spill ruckelt nach, okay? You back den. Oh nein, oh nein, oh Ah, ma féckt Iech an de Knéi! An zwar mat Gefill. Putain, déi mécht zwar vill Damage. Déi mécht zwar richteg Komm, vill gelaf dout, komm, gelaf dout. Wat, wat spills du? Mat der leschter Castor. Mat der, mat der, mat der, uh. Castor 5 iergendeppes. Dat éischt ass eng 7 an dat anert ass eng 5. Ech hunn einfach eng Dron fräigeschalt. Siehst du lo? Sagst gar nix. Ech hunn nach ëmmer eréischt zwee Kills. Ech maan hei einfach. Königsmörder, Königsmörder. Ech hunn nach déi falsch Waff, mee ech wëll se voll spillen. Oh, ich hab einen Marschflugkörper freigeschaltet. Ich muss lo fairerweis soen, so ganz geil leeft et nach ëmmer net. Weess wat ech lo spillen? Ech spille lo mat der schäiss SPR, da kënnt der mech all am Aarsch lecken. Läit hei um Buedem, dat ass jo wierklech, also dat ass jo wierklech manner wéi Plakeel, géing ech emol esou soen. Mir ruckelt et nach ëmmer, hallo? Bam! Bam! No scope hei. Oder hunn ech zënter dem leschten Update puer Grafikastellungen dran, déi mer net, déi net solle sinn? Das gibt's doch nicht, Junge. Oh, dat sidd alles Aarschlächer hei! Das ass so eng. Nee, dat mir selwer, dat soll, dat soll. Tja, looss et einfach sinn. Zusammenflicken. Verbündeter VTOL im Anflug. Ech hunn 3 Kills. Ech hunn eng herno eng KD vun 0,10 oder sou. Wow. Ey, hei, hei sinn awer erëm Aarschlächer drop. Kéint mäi Spill lo vläit erëm e bëssi ruckelfräi Sou, tödlecher Schuss, sou. Tö äh, tödliche Präzision. Oh no, oh no, oh no, oh no. Hourendreck! Laf endlech flësseg, du behënnert Spill! Oh, das ist ja kann ech gesi se de Punkt net vu wäitem. Ey, ech spawne viru Géigner, dat ass dach e Witz. Dat ass dach e schlechte Witz. Also anscheinend mécht Spaass. Wéi? Mécht anscheinend Spaass. Samol. Ech hu ganz vill Spaass. Et wier méi witzeg gewiescht, wann ech gesot hätt, ech hu grad de Spaass vu mengem Liewen. Verbündete Drohne im Einsatz. Au! Ah, ich kann hilafen, wo ich will. Da komm mal einfach direkt zum Punkt. Och einfach dee Vull mat sengem Schëld. Éierlech. Ah ja, wat hues du fir eng Waff? Weis mol. Eng Lachmann 762, dat ass dach net wouer. Domat trëfft dach keen. Wat eng? Eng Lachmann. Also ech behaapte mat där Waff ass theoretescherweis nach ni e Kill Verbündete gemaach ginn. Konterdrohne in Position. Ah ja, do ass en. Ah, ah, Marke wieso? gesichert. Abschuss bestätigt. Wieso ass dat sou? VTOL in Position. Feindliche Drohne aktiv. Ah, déi spille wéi Aarschlächer, déi do. Das Spiel ruckelt nur immer. Ah, fick deng Mamm! Éierlech, kann dat lo endlech ophale mat ruckelen? Bréng der net en Update eraus an et geet iwwerhaapt näischt. Mä looss dach wéi et ass. Kontakt! Lade nach! Munition! Feindliche Drohne über uns! Hops du dann so domm? Ah! Abschuss bestätigt. Ech huele mir dat Schëld och elo. Ech spillen elo genau sou domm wéi déi aner. Mat der SPS a mam Schëld um Réck. SPR. Ah, SPR, jo, mär Schäiss. Abschuss bestätigt. Heute hab ich gute Laune. Awer wierklech. Da, elo hunn ech erëm sou Mini-Ruckler dran. Das SPR mécht Spaass. Bestätigt. Ech hunn hei selte Chance op der Map. Sie rennen davon. Weiter so. Verbündetes Kampfflugzeug umkreist das Einsatzgebiet. Verbündete Vorräte unterwegs. Ah. Ech hu scho rëm COD-Timing hei. Ech sinn erëm an eng aner Dimensioun gekickt ginn. Ah, ficken, ficken. Tarnkappenficker. Sou. Tja, ass dem Kolleg seng Déngen awer ass am. Ja, läuft kacke, wa? Hier durch den Wald. Bin bei dir. Wechsle das Magazin. Da sind Leich. Wechsle Magazin. Den äh, Gronk huet gëschter äh, den hien huet Scorn gespillt an du huet gëschter den éischte Video dovun geupload. An dat ass direkt d'Rätsel, äh, wou kënnt direkt mol bei d'Rätsel, an hat zwar direkt schon d'Flemm am Spill. Bei dat éischt Rätsel? Ja. Mee d'Spill gëtt dono nach richteg, gëtt halt direkt dono richteg gutt. Wann s däi Kolleg do duerch d'Déngen zitts. Kann ech och mol erëm weiderspillen. Ech hat gëschter Im Westen nichts Neues gekuckt. Muss ech soen, fir en däitsche Film mega gutt. Wollt just wollt just ecker laachen. Ech hunn hei eng Werbung do kritt, well ech um e bësse Koffer ze kucken an ech sinn duerch aus iergendengem Grond sinn ech elo op Amazon gewise also ge geschéckt ginn an krut ech hei gewisen. Elektrischer Koffer, Bluetooth Fernbedienung, buntes LED-Beleuchtungsdesign, Fingerabdrucksperre. Wëll ech. Intelligent Automatic Follow. Wëll ech. Mega geil! 1300 Euro. Jo an? Jo kaf der e wanns de e gär häss. Dee vierte, oh mäi Gott, cool, merci dass mer Santa Cena Border Crossing kënne spillen. Ja gutt, do kann ech scho keng SPR spillen. Dach, well ech mir egal wou SPR. Leit géifen och Shipment SPR spillen. Ech och en nei, eng nei. Fuck, jo, ech brauch eng nei Wallis. Ech brauch Fuck, ech hunn meng Waffe geupgrade. Team Deathmatch. Bin hinter dir! Jo, ech brauch, mir brauchen och eng nei Wallis. Werfe Thermit! Ass witzeg, mir ginn an engem Mount an d'Vakanz an iergendwéi, ech hunn nach keng Kleeder, mir hunn nach keng Wallis, mir hunn eisen Insektespray nach net. Ja, bei mir dauert et e bësse méi laang bis ech an d'Vakanz ginn, mee Putain, éierlech, dat, dat, dat Wallis Geruckels kascht awer grad, schnell gell. 400 Wat, Euro. wat fir eng behënnert Drecksastellung mécht grad dee Misär? Éierlech. Bei mir ruckelt et halt guer net. Wir sind in Führung. Huet hie grad böse Jungs gesot? Ach wow, okay, ciao. De Schneeflocke huet mech kritt. Ah nee, ech hunn de Schneeflocke kritt. Der Feind ist in Führung gegangen. Machen wir mal den Upscaling aus. So. Sinn net ganz iwwerzeegt vun der Union-Wache. Oh, putain, éierlech. Äh. Klenge Stotterer, klenge Stotterer, klenge Stotterer. Permanent. Komesch. Wechsle Magazin. Feindliche Drohne im Geht dat Spiel mir Einsatzgebiet. op de Sack. Verbündete Drohne im Einsatz. Die Führung gehört uns. Wir sind in Führung. Verbündete Vorräte unterwegs. Wieso ass denn hei HDR un? Wir sind in Führung. Wir haben die Führung verloren. Naja, stottert nach ëmmer. Verbündeter Tarnkappenbomber ist unterwegs. Hat meiner online. Wechsle das Magazin. Magazinwechsel. Die Führung gehört uns. Der Feind ist in Führung gegangen. Ech muss eng aner Ausrüstung Kannst mer huelen. dann hei meng FPS Zuel uweisen Feindlicher loossen? Präzisionsluftschlag. Deckung suchen. Hardline. Feindliche Drohne aktiv. Werfe Blendgranate! Werfe Bohrladung! Komm! Oh jo! Ja, spillst du mat? Geschwënn. Mein Handy huet geschellt. Bestimmt Iessen. Ja, du wees kucken schon mal gleich. Was denn überhaupt da los? Nö, war nicht. War nix. Schéier. Muss ech mal lo en Tutorial ukucke goen, wéi COD net méi ruckelt. Dat war dat, da war dat lo schon mat mam COD Spaass. Oh Gott. Oh, so. Oh, dann hängt se dohannen. Hätt ech natierlech gesinn, wann d'Schëss géifen op der Map ugewise ginn. Spill du déi Partie do nach weider. Hm? Max Heyer schreift Nowend. Nowend. Scho laang näischt méi Hallo. héieren. Ech muss, ech muss lo eng Kéier checke goen, ob ech net mäin. Äh... Max, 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 super Max. Ob ech mäi Grafiktreiber muss aktualiséieren wéinst dem leschten Update. Kann natierlech sinn, dass dat elo. Update failed. Okay, cool. Dat hat mer och nach net. Was soll das denn, Leute? Was soll das? Warum hab, äh, warum hab ich Start das mein Kanal. verdient? Da krieg ich des Kotzen. Ey, wou hockt deen dann? Ah jo, leck mat mam Pimmel am Grapp do, äh, keng Ahnung. Bei mir hunn d'Leit all de Pimmel am Grapp während se schëppelen. Gëschter am Eldo-Studio stung einfach eng PS5 an ech gesot, misst een déi net iergendwéi hanner Glas stellen oder sou, safe mat engem décke Schlass drop oder sou. Ja. Hey! Do dréint meng Ech mengen, Kamera soubal duerch. ech, äh, wann ech elo eng Kéier plënneren, déi, wa 500 Euro iergendwéi beim Plënneren iwwreg bleiwen, huelen ech mir eng PS5. Well ech war gëschter kuerz virdrun, mer fir d'PS4 God of War ze kafen. Hunn ech geduecht, nee, nee, du waarts elo a keefs dat fir eng PS5. Weess du schonn, dass de et gratis op PS5 upgrade kanns? Gutt, dann kafen ech mer et fir d'PS4. Wann ech dann nach eng Kéier wëll spillen, upgraden ech et einfach. Nee, ech hunn halt gesinn, dass den den äh, Controller Feedback du kriss. Äh. Iwwerhaapt, wieso wëlls de dat da lo kafen? Du hues den eemol nach net duerch. Oder iwwerhaapt gespillt. Ja, ja, dat hunn ech mer och direkt dono geduecht. Wéi? Nee, ech hunn den een scho gespillt. Ech hunn just net duerchgespillt. Ja, dann mach das mol. Ja, ech hoffe meng Späicherdate sinn nach do. Ech hunn elo ech hunn elo kee Bock vu ganz vir unzefänken. Also ech wéilt scho gären do weidermachen, wou ech opgehal hunn. So, dann kucke mer elo mol esou. Well ech wéilt gäre verstoen, firwat fréier elo bemol äh, feindlech ass an net méi. Ech do iergendeng verpasst hunn oder? So, ech ginn eppes z'iessen man an da spillen ech mat. Okay. Oh, ma der, oh Gott, oh, hei ass alles voll mat Camper. Dat ass sou schlëmm. Ech lafen zeréck an Amerika. Ciao. So, wéi wäit kann ech dann hei ausserhalb vun der Map lafen? Ah, WoW ass haut online gaang. Virun 23 Minutten. Jesus, ech kéint mech einfach heihinner leeën. Nein, Rescht vun der Ronn. Schéin nuts chillen. Oh, okay. So, hei si mol nach Updates gelaf. Ass dat vläit mol e Problem? War dat vläit e Problem? Et weess een et net. Oh nee, was war nach? Soll ech dat iwwerhaapt oploossen? Ech hunn dach do den, den, den Chat. Komm, ech laass, looss dat zou. Eier, ja genau, ech lafen dech Eier, wir brauchen Eier. Oh, natierlech e Vitol iwwert eis. Wat och soss. Ah jo, ech hu jo Dénge. Hm. Ech hat gemengt, ech hätt äh, kaltblütig. So, gucken wir mal hei eppes. Ah, Ey, ich sinn de Ech sinn natierlech de leschten Ofschoss. Wat häls de da vum Verstappen? Vun deem senger Aktioun? Oh, den domme Wichser, ass dat een en egoistescht Aarschlach. Ass schon net fair. War jo dat op was de raus wollts, hä? Ja, ja. Oh, ey! Das hun schon krass fand. Ja, das ist schon net fein, ne? Nee. Also hun ass em vill äh, dankbar. Äh, muss missen am Fong vill méi dankbar sinn fir fir seng Karriär. Am Fong schon. Mee bon. So, lo probéiere mer mol nach e puer Astellungen hei. Na, dann, oh, nein, no. Äh, ja. Ech ka kee Spuenesch. Ech weess net, ass et Spuenesch? Ech huelen un. Ja, stumm schalten. Ah, Merd, äh, hei. Hei kann ech awer erëm äh, d'SPR spillen. Starter. Okay. Kann ich doch elo richteg Starter hunn. Am. Oh, oh, oh. Oh, da sitzt der do hannert senger Deckung. Den John Wick. Ah, du bass guer net méi dran! Oh. Ja, bon, ech spillen dann awer weider. Irgendwie ouni dech kréien ech ähm, fir mech besser Ronnen. So. Ah, F5 geht net cool. Ah, da warte ich ginn aus der Ronne raus. Kann jo net sinn, dat een och ëmmer nach net mat F5 kann. Äh, ja, dat hunn ech hat ech och also irgendwie fliegen Körnung. So, du kannst, äh, äh, nee, warte, ich kann die auch immer noch unhören an dem. Schon die aber auch aus, die Körnung. So, kucke mer mol, ob dat lo geet. Ech hat ganz vergiess, dass ech den Update guer net gemaach krut, well ech net méi genuch Plaz um Computer hat. Gutt, Tina. Jo, muss ech rëm eppes lösche goen. Soll Vläicht ech dir haf mol ech eppes mer löschen? nächste Mount mam Mhm. nächste Mount mam 13. Also een Terabyte SSD kascht 80 Euro. Naja. Dofir brauchs keen 13. Mount, Tina. Dach. Okay, sorry. Knéckeg, mir wëssen et. Du hues dach bestëmmt een vu 80 Euro nach ze vill um Nee. Kont. Nee, nee. Dat ass knéckeg. Ja, du hues Recht, Dagobert. Vläit kennt awer dach Vläit kënnt jo nach iergendepps, wat, wat, wat. Tina, du bass eng Mëschung, du bass den Dagobert Krabs. Soll ech dann einfach sou ee Black Ops desinstalléieren? Ass dat doten elo fir eng Optik? Well Black Ops spille mer jo net méi, ne? Nee, kee Mënsch spillt Black Ops méi. Äh, wéisou? Hinter dir. Okay, okay. Wir kontrollieren Charlie. Oh, ma ja, dann hues schon hues de Camper do sëtzen. So, lo gesäit et einfach aus wéi Aarsch an et ruckelt awer. Wat ass da lass? Wir sind in Führung. Feind sichert Bravo. Ech gi gläich WoW spillen, ech soen der wéi et ass. Wieso kritt ech mech net ageloggt? Hallo? Oh mäi Gott, ja mat. Also ganz éierlech, ech hunn eng fucking Grafikkaart dran, déi 700 Euro kascht huet. Wisou ruckelt dat wéi Schwanz? Wisou lo op eemol an net virdrun? Mach dat do lo mol aus. Hä? Ech kréie mech net méi bei Battle.net ageloggt. Einfach mol ausgewogen. Oh. Oh, Okay, dat, dat do hat awer nach. Oh, oh, oh. Déi Virastellung do hei. Oh, dat do fir gutt. Okay, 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 okay. Dat ass besser. Gesäit och net méi aus wéi Aarsch. Also spille mer elo COD oder net? Mä mir si voll um Gaang. Nee, well s gesot hues, gees geschwënn WoW spillen. Ech mengen COD hei Jo, wann et weider ruckelt wéi Schwanz. Da, komm mir probéiere mol nach eppes. Soll mer, soll ech mech trauen? Qualitäts... Wisou? Hä? Nee, Moment. Dat verstinn ech elo. Ech, hä? Zielobjekt Bravo gesichert. Wechsle Magazin. Wir verlieren Bravo. Okay, einfach vu lo op gläich funktionéiert et. Oh, oh Mann. Ey, ech soen et jo, ech si mat där erëm an enger Ronn, scho kréien ech erëm Aarschlach kommen. Alpha wird gesichert. Nëmme Schwitzer. Nëmme Schwitzer, awer wierklech. So, do kënne mer mol e puer Kills maachen. Es lauter Schwäizer an der Grupp. So, oh, ja. Boxen Schoki. Kannst du ophalen, ëmmer sou degeloss ze rapsen, wann ech géif? Merci. Sou, ech si lo dra, gell? Oh, hien ass en Hurensohn. Moment, wieso hunn ech 60 FPS? Moment. Wieso hunn ech 60 FPS? Dat geet jo guer net. Wow, wow, okay. Dat mussen 120 sinn. An dat geet awer duer, jo? Jo, méi léisst meng, léisst meng Capture Card net zou. Anzeige. Kannst du mich all, also. Oh, dat ass well rahmloses Fenster. Oh, well ech aneschters net kann. Oh, okay, da 60 FPS. Gläich Katze, well s de 60 FPS hues, wéi. Wéi Consolero. Ii. Ja. Wéi sou Konsolespasti. Nee, ech kann dech hei net alueden, Tina. Ech. Mir Gesellschaft. Oh, de Robin huet mir haut geschriwwen, wollt ech nach soen elo. Nee? Fir wat dann? Äh, fir seng Elgato. Déi huet en nach ëmmer net. Nee, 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 ech hunn se awer. Ech weess awer elo erëm, wou se läit. Hien ass awer just nach net siche komm. Lo ass et net méi meng Schold. Magazinwechsel. Erbitte Aufklärungsüberflug. Verstanden. Drohne ist online und kreist über Ech si scho mol berouegt, dass du weess, wou se läit. Jo, ech och. Ja, dat ass, wann een, dat ass, wann een mol eng Kéier raumt an da weess en net, wou en d'hi geraumt huet. Wat, Also de wat Kéis seet ass schon Iech eng ganz dat? speziell Zort u Mënsch, dat muss ee scho soen. Wat seet Iech dat? Net raumen einfach. Einfach net raumen. A wéi hues de se fonnt? Äh, well ech no eppes gesicht hunn. Nee, ech weess et net méi. Ech, ech, keng Ahnung, ech weess et net méi. Beim Raumen hätt ech elo witzeg fonnt. Feind sichert Charlie. Nee, nee. Wir halten alle Zielobjekte. Nee, de Case huet jo virgeholl net méi ze raume, vun dohier. Äh... Nee, dat ass ganz, dat war scho ganz oft sou, dat ech iergendeppes, dat ech geraumt hunn, dann hunn ech iergendeppes erëm net méi fonnt, well ech. Geraumt hues. Jo, well ech ewechgeraumt hunn an net wousst wou. Ah, ma du bass dach een Aarsch. Der Feind hat Bravo eingenommen. Scho wéi geet et dann? Jo, gutt a selwer? Zielobjekt Bravo wird gesichert. 25 kënnt mäin neie Pass un. Da pass alt op drop. Ech muss de Fangerofdréck huelen. Sou kréien se dech, sou kréien se dech. Hues de eppes verbrach? Nee. Ma Ass dat kann doch sécher. egal sinn, ne? Ja, ass En huet awer ass vläit och, vir mee eppes ze verbriechen. et gi awer ëmmer déi Leit, déi da soen, sou kréien se dech. Déi dann och Dat ni an stëmmt. d'Vakanz ginn. Dat ass jo wahr, där Leit ginn et. Ja, wierklech? Oh, oh, d'Leit spille wéi Fotze spillen d'Leit. Entschëllegt. Entschëllegt fir de klenge Fauxpas. Ja, ech mengen Excusez-moi. net, ech mengen domadder mengen ech net Fraen. Ech wënschen him Bitznolen an der Harnröhre. Mee ech mengen domadder, wéi een och ka soen, se spille wéi Schwänz. Mike, ech hat héieren, du häss an de Grond a Buedem gefuer gëschter. Wat hunn ech? An de Grond a Buedem gefuer bei Mario Kart. Ah jo, ech hunn Rekord, Rekord. Wisou, wisou, wisou Mario Kart? Wisou net? Ja. Wat wëlls de da man? Wëlls de en Half-Life Tournoi man? Jo. Hm, okay. Ass mä Spaass. Jo, jo, ech hunn awer op de Präis verzicht. Dat ass heldenhaft. Wat wier de Präis gewiescht? Eng Switch. Op de Bak. Awer eng Pro heescht ech weess et net. Jo, natierlech. Ech denken net. Ech weess et net. War mer och egal. Ech wollt einfach just meng Mario Kart Éier do hierstellen. En plus well de Marc esou schlecht gefuer ass. Okay. Hat ech gesot, mussen awer elo hei bei Gamer Things muss jo awer elo e bëssen Statement hei gesat ginn, ne? Dat heescht, Ech hunn awer gesot, de Gewënner, de Gewënner muss awer dann, du has och elo net, du has och elo keng Anstalte gemaach fir op deen ze schéissen. Ech hunn en net gesinn. Dat hunn ech och gesinn. Ech hunn awer da gesot, den, äh, de Gewënner muss awer dann enke de Podcast lauschteren, well äh, soss geet dat net. Wéinst dat. Oh, wéi kënnen d'Leit nëmmen esou domm spillen? Ik hab Königsmörder. De Problem am Spill ass, d'Spill ass net schäiss, d'Spiller sinn schäiss. Entschëllegt. Ech leen mech och lo einfach eng ganz Ronn enzwousch hin, waarden ëmmer dat d'Leit laanscht mech lafen. Maa nach kaltblütig dran a Geist. Da steet do einfach een um Daach. Wat geet deen un? Den Hurus Maximus. Du, du Hurensohn. Alle Zielobjekte gesichert. Jetzt müssen wir sie halten. Mee si sinn och einfach mega schlecht. Si sinn einfach verléieren. Ech menge wann ech no Iessi ginn, installéieren ech God of War erëm nei. Sou dat ech den Owend am Bett eng schéi Ronn Spills God of Knibli War. maache kann. Also. Jo och. Wat dutscht da lo sou den Hond? Währenddeems. Während God of War. Ja. Ech kucke grad de Let's Play vu God of War 3. Oh, ech hunn Angscht a wat fir eng Richtung dat elo geet. Firwat? Jo, do sinn och Sexzeenen dran. Do ass eng. Kéis! Hal op! Dat ass e jugendfräien Stream hei. Mam Aphrodite, mengen ech. Hues de deen och ni gespillt? Nee, ech hat jo ni eng PS3. Oder eng, jo, ech hat ni eng PS3. Dass du dech net schumms. Deen eenzegen, deen ech gespillt hunn do, also virum 2018, war den. War fir PSP. Ech hat weder eng PS2 nach eng PS3. Ech konnt ni. God of War spillen. Ja, dass du dech net schumms. Ja, ech war ëmmer en Xbox-Kand. Eng Xbox-Kand. Ech hunn et geduet, mee ech hunn och geduet, dee Witz wär ze flaach. Ze flaach gëtt et net. Erreiche ein Operator Kopfschüsse. Ah jo. Mehrzahlen kënnt der. Si Dir am gaang mech anzehuelen, oder? Oh scusi! Ja. Ah mi scusi! Ech waarden hei a waarden a waarden a shoppe währenddeem, awer weess de. Ah dat kënne se, jo jo. An einfach hei beitreden. Währenddeem schéin akafen. Ech kann Tina befördern. Messenger. Hey, du bass dach dran. Hä? Ma ech si grad beigetreten. Ja, dann da knadder net. Schreifst du mir uff scho fir 70k? Ja. Ja gutt, ech äh, hänken net esou vill. Ech hänken och soss owes e bëssen drop no Aarbecht. Ech kann och net méi ma wéi Eenheeten ausbilden an forschen an weess de. Ganz ganz vill erkunden, dat bréngt et. Ganz vill erkunden. Du kriss d'Forschung an de Schouss geheit wann s de Stammesdorf entdecks. Wat schwätzt der do? Rise of Kingdoms. Okay. Sinn online, sinn mobile. Ja. Okay. Sou mobile. Okay. Ech hat jo den Original do gespillt, Civilization. Do hunn ech et awer déck verkackt. Ja. Ech hat mech du mat deene falschen, ech hat mech du mat deene falschen ugefrënnt. Du hat ech amplaz ee géint mech. Hat ech dann op eemol zwee géint mech. An deen aner war och net sou frou mat mer. Kléngt no Risiko. Oh, soll mer eng maan? Nee. Jo, kann Oh, Luc, hues just d'lescht Kéier gesot, du wéilts erëm eng keng maan. Ja, ja, awer net, awer net lo. Wéi net lo? Well dat geet erëm 5 Stonnen um Stéck. Risiko dach net. Risiko dauert net sou laang. Ah, Risiko! Net wann de Mike mat spillt. Oh, Risiko kënne mer maan, jo. Wir liegen in Führung. Cool. 2, 1, Risiko. Ah, ech wosst, dass dat elo kënnt. Huet mech scho genervt, iers de et gesot hues. Ah. Ja. Darkwing Duck war jo ëmmer meng Lieblingssendung als Kand. Dat huet elo kee gefrot. Ech soen iech dat awer. Dat ass halt e Fakt. En neie legendären Held. Schondock. Ja, Schondock. Wisou am Enn elo déi drëtt Ronn ouni eng ouni wou gesi de gewou? Ech hunn d'Jeanne von Orléans hunn ech. So, dat ass staark. Herzlichen Glückwunsch, du hast gerade einen legendären Kommandanten rekrutiert. Belohne dich selbst mit diesem Paket. Jetzt haben ech wierklech mam Raketenwerfer Belohne mech all Owend selber. Jetzt haben ech lo wierklech mam Raketenwerfer ofgeschoss. Ja, d'Leit si Spasten. Ja, ech wosst lo net, ob ech däerf soen oder net. Ja, also eigentlech Spasten ass eigentlech och net esou cool, ne? Ne. Ganz fies. Mega frech. Oh Gott. Leit sinn Aarschlächer. So. Dat hues du lo net gesot. Fillt sech domat och elo een ugegraff? Ja, Iergendeng ech. Minoritéit, déi, Déi keng Aarschlächer Tauch. déi keng Aarschlächer huet oder sou, ja. Minoritéit. Ah jo, cool. Iergendeng Minoritéit, ey! Gefreezed. Ah jo, cool. Ech mengen ech fléien aus dem Spill. Wieso? Wéinst Oh, Inaktivitéit? Freeze. Nee, Freeze. Dugedugeng. Die Anwendung reagiert unerwartet nicht mehr. Scannen. D'Spill ass schäiss, schreiwen ech elo an de Bericht. Kriss zeréckgeschriwwen, du bass schäiss. Du bass ee Schäiss. Nee, ech schreiwen net an de Bericht. Stell dir mol vir, einfach direkt oder en Telefon kritt, du bass schäiss. Dat ass eng amerikanesch Nummer. Hunn déi hire Studio an Amerika? Ja, kennt sech schon aus. Schéisserei. Ei, das ist ein Hurensohnspiel. Gutt, da schécken ech lo nach een op Erkundung, Jo. Dass du dat sees. Hues du se gesinn? Wechsle das Magazin. Naja. Checkpoint zweet ass. An da kriss du dat fannen, muss du Ech dat rappe grad huelen. bëssi of. Hei, praktesch, he? Fuck you! Wat, wat ass dat hei erëm mat deene One-Shot-Saachen, he? C'est quoi ça? Nee, Mann! Ah ja, ech stinn och hei ouni Deckung. Ech stelle mech och grad e bëssi domm un. Ech si grad bëssen on fire hei. Ah, nein. Kein abgesicherter Modus. Das muss ich erëm. Das muss ich erëm. Äh... Ass grad eng Dron aktiv? Jo, ne? Nee. Nee? Gesäis de dach, dass keen op der Map opgedeckt gëtt. Bei mär ass e roude Punkt iergendwou. Ja, lo, ja. Nee, dat sinn, oh, dat sinn d'Marken, déi s de oprafe muss, Tina. Ah sou. Ah nee, ech wosst net, dass och Marken do leien. Also, dass si och op der Map. Oh mäi Nee, das Gott, wär bass eng du. Mark. Oh Gott, da waart se uewen. Se ziilt einfach nëmmen an eng Richtung a waart. Pass op, wann hei elo d'Kam eropkënnt, da schéisst et se of. Dat ass wéi den Ein Herz für Schrotflintenspieler. Waart se den halwen Dag bis dass een dem Neck kënnt, dréckt se of und dann denkt er sich, was für ein Noob. Ech maachen elo mol hei dee Fliger. Ech weess net wéi dat geet, mee ech maachen dat elo. En Avion? Wéi een dann? Oh, jo, Ma ech gutt weess et vreckt. net. Gutt vreckt. Ech mengen, ech hu gutt kritt. Ech hu Spieler gutt kritt. melden. Tina melden. Manipulation. Ech hat haut e Video gesinn, den Hamilton huet haut déi éischt Kéier gesot, dass déi lescht WM, déi lescht Course, also en huet se déi éischt Kéier als manipuléiert bezeechent. D'lescht, déi vum lescht Joer, oder? Ja. Ja. Wat war, wat war dat eigentlech fir en Dickmove vum Verstappen? Dat war wierklech dat allermannst, gell? Dat war awer dat allermannst, gell? Kanns de dech mengen, ne? Äh, du hues héieren, den Checo huet béis gesot, oh, ech weess net, ob en iwwerhaapt zwee Weltmeeschtertitelen hätt, wann ech do wier. Jo. Dat ass richteg, dat ass En huet jo richteg. gesot, elo gesäit ee, Hat se gesäit ee wéi e wierklech ass. Mhm. Wow. Blöd, dat äh, all Mënsch säi Funk mat, matlauschtert. Mä de Christian Horner hat em mengen ech 4 mol gesot, e soll e laanscht loossen. Mhm. An de Verstappen huet herno zu him, also well de Christian Horner gefrot huet, jo wat war dann do elo lass, huet e gesot, jo där frot mech dat net. Där stellt mech dat do net un. Jo, anscheinend war dat wéinst Monaco, wou en do Ja. Hanner verschlossenen Dieren hunn se gesot, dass en express bäigaange wier. Ja, dat war dat stung se am Raum. Jo, mee en ass Wien ass halt express bäigaang? de Perez Checo wier ass wier express. express a Monaco bäigaang, fir dass en P3 kënnt. ja. Wow. Abschuss bestätigt. Gutt, ech muss waarden bis dir fäerdeg sidd, dann dat ënner ech méi kann huelen. Ja. Deem do spille mer net méi. Dee verléise mer einfach d'Spill. Eng Course, hä? Nee, den Hamilton war iergendwéi gefrot gi mat sengem, oh Gott, wat war dat do da? Mat sengem éischte Weltmeeschtertitel, well dat jo och esou kuerz viru knapp, also esou ganz knapp decidéiert war. An. Jo, een eben op deene leschte puer Meteren da Weltmeeschter ginn ass an dat wier och esou knapp gewiescht. Ob dat jo awer net e bëssen dat nämmlecht gewiescht wier wéi elo d'lescht ebe mam Verstappen. Dann huet e gesot, nee, et wier net ganz dat nämmlecht, well deemools, dat wier, do hätt d'Wieder gewiesselt an do wier an de Boxenstopps hätten, wier eben bei hinnen Decisioune getraff ginn an déi besser gewiescht wier wéi bei aneren, wat een awer net esou hätt kéinte wëssen an. Jo, do wieren halt Saachen einfach an der Course passéiert, déi net vorhersehbar waren. An déi Course, wou de Verstappen gewonnen huet, dat war manipuléiert. Do hu Leit Decisioune getraff, fir dass dat Resultat kënnt, wat herno komm ass. Also, uff, jo. Ass Kee awer, Getreide méi. Oh. ass awer richteg. Ah, der sidd wierklech dat Allermannst, hä? Der sidd wierklech Schimmel um Schimmel um Pimmel, haha! Ah du Speckgesiit do, du Aarschlach do mat denger Rotzbrems am Gesiit! Ah ja, lo brennt et och nach vum uewen. Brennt vun uewen an brennt vun ënnen. An hannen och nach. Do brennt de Bam. Mee wat stëmmt da mat deenen net? Ech wëll en töten. Oh, mat senger blöder Shotgun. Ich habe ihn getötet. Ich habe ihn getötet. Hie kënnt net domadder duerch. Langer Zäit kee méi. Ech hunn ëmmer sou e mega Ah ja, ja, ja. Da geet guer näischt méi. Oh ja! Ah ja! Tina, sie lügen. Na, du geht's. Sie hat, sie hat. Dschihad? Nee, sie hat, net Dschihad. Oh mäi Gott, wat ass dat fir eng Waff? Enttäuschend. Oh, dat ass eng duebelleefeg Shotgun. Oh mäi Gott, dat spillen dach nëmme Leit, déi sech owes bei d'Mamm an d'Bett leeën an se da mol anstänneg richt, also Tschö. Ja, ech hunn de Piepser misse sichen. Dofir hunn se esou laang an de Baa geschwat. Jo. Gouf ech grad ee mat engem Flammewerfer gekillt. Ma déi Nee, dat kann net sinn. Nee, dat gëtt dach kee Flammenwerfer hei. Ja, dann eben déi, wou, ähm, Ja, dat ass, wou mat äh, Feier do schéissen. ja, dat ass Dingensmunitioun, ähm, äh, Brandmunitioun. Schwanzmunitioun. Schwanzmunitioun. Kleng Mini-Schwänz aus der Oh, dat wier sou witzeg. Dat wier eppes fir Borderlands. Do géing dat bestëmmt ginn. Moment. Ech hei grad een, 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 een Naassen. Huet Dir dat héieren? Ja, ech hat geduet, fir iergendwéi hei am Chat. Ech muss oh. Schwäin iergendwéi am Chat wier. Ech hunn e bësse Bauchwéi. Tina, du sichs du näischt. Ech hat net gehofft, dass een et héieren hätt. Ah, Léiwer am Discord gefuerzt, wéi am Discord de Bauchwéi. Ja. Soen se och ëmmer. Soen se scho, soen se, huet mäi Bop schonn deemools gesot. Oh, bestëmmt net mat Discord. Oh mäi Gott, ech sinn 30 Mol gestuerwen. Ech war och grad net Tabletop an konzentréiert RPG ënnerwee, huet muss ech grad soen. 500 Zuschauer. Rëppetsch. 30 Mol gestuerwen? Ja, halt déi Schnauze. Wow, da wär meng KD jo bal besser wéi deng. Halt déi Fresse. Okay, spills gär mat oder wat mëss de? Ja, ech kann awer net joinen. Ma da mach doch! Heen zacken einfach mat 80.000 Eenheeten, soss geet et. De Case muss mat an d'Lobby, da kréie mer besserer. Ja, da kritt der, da kritt der einfach Géigner. Dat war awer elo hui. Hui? AR beitreten. Ech muss zwar och nach ee brennen, ech soen der wéi et ass. Mei. Ee brennen. Mat der Acetylenfläsch dobäi. Ja, soll ech dir dat soen? Nee, nee, dat ass éischter Propan. Du bass Propan. Jo. Dee war méi basslasteg, dat gëtt net esou vum Mikro iwwerholl. Ech hunn nach ni, ech hunn nach ni den, den, den Briquet bäigehaen. Wou bäi bei der Acetylenfläsch? Bei, nee, bei der Acetylenfläsch hunn ech scho mol de Briquet bäigehaen, dach. Also ech hu jo scho gesinn an och gelies, dass een dat léiwer soll si loossen. Dat kann sech no bannen. Jo, well wann d'Flam no bannen zitt. Aua. Wow! Wow! Ja, ech Yippie-yay! ech hunn nämlech kee Récksperrventil, Récksperrventil do. Géing awer Zäit ginn. Muss der dat mol norüste loossen. Weißt du, Also bei mécht den- Cyberpunk géing dat bestëmmt goen. Firwat luet mech den, den, äh, de Loris dann och lo an? Spillt de Loris lo mat eis oder wat? Wëll e vläit matspillen? Kéis Ja, de Loris konzentréier huet dech an lo, dem, dat ass huet an Krich. dem Mike säin Chat geschriwwen, mee de Mike kritt dat erëm net mat. Wat? Loris huet an den Chat geschriwwen, kriss dat just erëm net mat. Ah, huet en an den Twitch-Chat geschriwwen? Na Ech ja, hat ja. geduet, déi zwee Chats géingen hei kombinéiert ginn. Sorry, da muss ich den, da muss ich den aneren Chat awer hei niewendrun opman. Inhalt Klass 1 äh, Abonnenten a Klass 2 Abonnenten. Ah ja. Ech hu meng Waff schon erëm, ech hu schon erëm keng Opsätz op meng Waff gemaach. Wat ass da lass mat mir? Bra Verschidde Waffen sinn tatsächlech am beschten ouni Opsätz. Oh, hei, weess de. Ech gi gläich kacken. Du packs jo net. Wechsle Magazin! Oh, lo kritt ech awer och de Bauchwéi. Oh, oh mäi Gott. Ech fuer gläich aus den Néit. Ma dat net. Hallo, ich spiele mat der SPR. Viel Spaß. Äh, äh. Oh. Spaß, Villchen, Vull. Spaßvogel, verstehst du? Nee, erklär mir dat wann ech eng Kéier schon dat lo net Okay. verstanden. Schon ee kritt. Yeah. Schon e Luschen, ne? Den Tom. Ech? Oh, net. Äh, Famill. Kromme Vull Nee. kann ee soen. Mengen awer net. Wechsle Magazin! Scharfschütze ausgeschaltet! Ach, ich mein, ich kann de puer denger Famill sinn ziemlech no. Im Gegensatz Wechsle das Magazin! Ech mengen hien ass schon dee krëmmsten. Jo. Da krëmms der een. Die Führung gehört uns. Ronnen och. Sou, ech hunn elo no. Lo kënnt wahrscheinlech een ëm den Eck. Oh no, net. Obwuel deng Mamm eis haut geschriwwen huet, mir solle Super Star Wars kafen. Jo. Dat war och scho kromm. Jo, mir solle Star Wars zesumme kafen. Ech weess net, ob mir eis dat leeschte kënnen. Okay, hei, lo, Lego. lo, gees de, lo gees däi Spuerschwäin knacken, gell? Da kafe mer e ganze Franchise. A lo stells dech mol net esou un. Wéi vill huet Disney deemools kascht, also Disney bezuelt dofir? Dat Okay, waren wéi ech dach maachen, dat wann waren dach ech nëmme Star puer Wars Milliounen. Rechter hätt? Hardliner online. Ja, ech mengen, dat ass leider e Goldschwäin, jo, Goldschwäin fir déi, Goldesel fir déi. Ech mengen net, datt déi et nach eng Kéier géife verkafen. Ech mengen, ech géing déi al Trilogie vum Rian Johnson remake loossen. Oh, da géing d'Leit mega ausflippen. Einfach, einfach nëmme fir ze gesinn, wat géing passéieren. Einfach nëmme fir d'Welt brennen ze gesinn. Ja, okay, wéi géif, wéi géif den Han Solo spillen? Ech. Lady Gaga. Ganz kloer. Mama, Mama! Ech treffe guer näischt haut. Wat ass dat fir e Schäiss? Ra ra Castle Run! An den äh, Chewbacca. Ah, den, ah, den Momoa. Oh ja, gutt Idee. Ja, mee der wäert schon erëm gutt besat, dat ass och. Ja, d'Lady Gaga spillt och net schlecht. Nee, nee. Séngt awer och Also gutt. seng Musek ass näischt. Géing ech och elo net sou soen. Oh, da, da hat de Drecksack kee Schëld um Réck, dann hätt ech e scho kritt. Sou richtegen David, dat do. Also et gi scho verschidde Lidder vum Lady Gaga, déi hunn ech ganz gär. Poker Face fannen ech absolut iwwerbewäert, awer soss fannen ech awer sou nach Lidder derbäi, déi Awer Wat bass du? scho ganz gutt Fäeg sinn. Lidd. Fäeg Lidd? Was denn dann? Hey, mo schécken Oh mein Gott, kann ech lo mal eng Kéier Freck fueren oder wat? Wat ech Blutt, ganz Mauer Blutt verschmiert. Geh weg Mike, das ist mäi Wee. De Luke Skywalker gëtt gespillt vum Tom Holland. Dee kritt och alle Rollen. Oh, Nicolas Cage. Den Nicolas Cage muss och erëm dran. Dee muss säi Comeback do feieren. De Brendan Fraser muss och nach zu matspillen. Kënne mer eis Dee spillt den Jabba. konzentréieren? Oh, dat war fies. Bass sécher dass net den den hei den den Gladiator de Film wëlls huelen heescht den huet jo och e bëssen zougeluet. Ech kräische gläich. Russell Crowe Russell Crowe. Ech schumme mech grad e bësse fir déi Ausso, well ech fannen et ëmmer mega blöd, wann d'Leit soen, oh kuck mol wéi fett dee ginn ass. Tja dann looss en dach. Kuck mol wéi fett dass du gi bass. Ech sinn och fett ginn. Ma jo. Ech mengen Ëmmer de dat Brendan sech, Fraser hat och keng keng einfach Zäit mengen ech. Oh verbessert du Drone kënnt awer eréischt no där hei an. Ech fannen et ass ëmmer dat sech esou un esou Leit da selwer eropzéien, well een dann een selwer mat sech onzefridden ass. Ech wollt dat just als Statement soen. Ech war mer awer just als Kënnt witzege awer mam Gedanken an de mega Kapp komm. Ech wëll sympatheschen et awer, ech hunn et awer net esou gemengt. Ech entschëllege Dee mech mat hei senger offiziell scheiß fir déi Ausso. Blendgranat, geil. Lade nach! Oh, ech fannen Jack Black wier och e gudden Jabba the Hutt. Also lo net well en Oh, merde, hunn ech mech ageschoss. méi voluminös ass, mee well e behoert ass. Jo. Jo, mee da wier nach e gudden, Ja, mee e gudde Wookie. Ja. Ja. Géing ech nach besser fannen. Géing vläit mat Sasquatch verwiesselt. Mat Sasquatch. Hey, den, den, dee Spoops do geet mer ferm op den Nerv. Sou, an d'Prinzessin Leia? Ech. D'Prinzessin Leia bleift awer eng Fra, gëtt net männlech besat, well den Han Solo ass jo schonn da mat enger weiblecher Persoun besat ginn. Da kënne mer eng homosexuell Koppel dra man. Dat feieren d'Leit och ëmmer immens. Déi eent heescht Prinzessin an dat anert Leia. Oh nee, net dee Klingeltoun. Ah sou mengs de dat, ok, ech hunn verstan. Brauch nach eescht vu Kim Kardashian. Äh, dat ass kee Schauspiller. Kanye West mécht Musek. Boah, dat geet mer ferm op den Nerv. Blasphemie. Oh wow. Ah, dat wier gutt. Der Feind setzt eine Bombendrohne ein. Drohne wartet auf Befehle. An natierlech fir den, fir den Déngen awer erëm dobäi, fir Déngen och dobäi, obwuel e guer net zur Originaltrilogie gehéiert, hei den, äh, ah, Ah, freck deen, jo. Dee vun deem hunn ech scho laang näischt méi héieren, ne? ja, ech komme grad net op den Numm. Erbitte Aufklärungsüberflug. Verstanden. Drohne im Huet dir Einsatz. gekillt? Jar Jar Binks, Jar Jar Binks natierlech. Sou mengen ech. Dee wier natierlech an der Trilogie dobäi. Ech muss wierklech gläich kacken Höhlenschatz goen. Level 3. Ech, dat ass grad, dat ass grad net méi auszehalen. Wéi laang dauert déi Ronn nach? Ah, wann esou weider man, dauert se nach ultra laang. Nee, sorry, ech muss elo eng Kéier. Pack, ech packen et net. Ja, ech muss och iesse goen. Drohne verlässt das Du sä mech elo laang hei. Nee, Tina, ech maan déi Ronn hei nach fäerdeg. Verbündete Drohne online. Dat ech och während ech Kinnek d'Dron Sparta. aktivéieren, dat ech dono während och näischt anescht ka man. Feindliche Vorräte wurden eingesetzt. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Semtex! Werfe Semtex! Bam! Vorräte! Ech fanne kee méi. Feindliche Aerosolbomben nähern sich. Wo ass denn jiddereen hei? Wéi jiddereen? Feindliche Drohne aktiv. Klassiker. Dee gëtt net al. Nee. Oh nee, ech hunn déi falsch Granat geheit. Ach. Verbündete Vorräte unterwegs. Ech wollt eng Stëmmungsbomm geheien. Wieso fand ich kee méi? We are number one. Eng nei Lancelot-Skulptur, ech gi geckig. Verstinn ech och net. Lazy Town, dat war jo an den USA mega beléift. Hunn ech ni verstan. Verbündete Bombendrohne aktiv. Tien, du hues dach Lazy Town ëmmer gekuckt, ne? Kommt alle mit nach Lazy Town, schönsten Ort der Welt. Freddy Faulig richtet Schaden an und Sportacus ist unser Held. Gott. Anscheinend hues du et ëmmer gekuckt. Nee, ech verhale mer just all, all dommt Lidd Aha, verhalen ech mer. aha. Nee, wierklech. Ja, ja. Ech hu mer och, ech verhale mer och d'Lidd vun guten Zeiten, schlechten Zeiten, obwuel ech et ni gekuckt hunn. Komm, Das seh stimmt, ja. in dein Herz. Nee, ich seh in, ich seh in dein Herz. Siehe gute Zeiten, schlechte Zeiten. Ein Leben, das neu beginnt. Durch Liebe und Schmerz. Wie in guten und in schlechten Zeiten. Ech fannen dat misst e Stadion Ei, ei, ei. Pass op, de Mike, äh, Mike, Tom das ganz séngt. schlëmm. Wat ass? Ech hunn Tom séngt. ech hunn hinne bewisen, dat ech äh, d'GZSZ-Lidd kann. Ja, dann hal direkt op, bitte. Mee Ass ganz dat- komesch, mäin, mäin Daarm ass nëmmi dru gewinnt ze waarden. Also no där, no där bal zwou Wochen, äh, dass, wann e gesot huet, hei, komm, ech muss, an ech kee Choix hat, äh, dann ass du nach dru gewinnt. Weess, dat, also, dat ass alles an der Rei erëm, weess, dat ass alles okay, awer, awer mäin Daarm huet d'Gedold verluer. Oh, Dee seet, bass wann du dee e seet dat- Spast! Oh, so mol. Da läit Zado am Dat seet Eck säin um Daarm. Buedem. Oh Bass mein du e Spast? Wat e Spast. Ass dat mir soen en nëmme Spast. Iesel? Spast, dach. Du bist mein Arschficker. Feindliche Drohne Ja. über uns. Was bist du Gutt, dann si mer soe mer Arschficker? halt, ass dat en Homo? Sou. Semtex gewonnen! Bezéiend op Homo sapiens, oder? Oh nee, ech den leschten Ofschoss scho wieder. Oder ech, ech weess et net. Oder ech, kann och ech sinn. Soll, Mir solle sinn mer och da grad gläich eng ugefall. Risiko maachen? Ja, ech ginn awer elo an sech iessen. Ich will nicht kein Risiko an. Kuck, oh jo, ech sinn et. Oh, kuck wéi ech mat menger SPR do stinn, wéi sou en Aarsch. Ja, ech kommen direkt erof. Wéi kann et sinn, dass ech Éischte sinn, obwuel ech kacke war? Hallo? Wat ass do lass? Ech war einfach eng Zäit net do. So, ech äh, kommen direkt erëm. Geet sa lachen dran. Mike verkacke! Oh, was nach éischten. Ech mir mal nach eng an da spill mer Risiko oder wéi? Wann een erëm ass, sëtzt hee beim Iessdësch. Stell der dat mol vir. De Mike! Kacke waren. Ah! Oh, wéi domm. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow! So, wat maache mer hei? Was ist dat fir e Laf? Rückstoß kommt effektiv rechts. Hat mech mal e bëssi Angscht. Ich kann mal probéieren. Mit, mit, mit. Du hast den Tom awer nach an der Grupp, oder? Ah, nee. Hm. Kënnt Dir probéieren dat do. Wat kënnt Dir probéieren? Jo, dat do. Okay. Kéint och sinn, dass se lo absolut fir den Arsch ass, déi Waff. Ah, de Loris ass elo dran. Jo. Ah, du hues dat nëmmen net gecheckt, okay. Ja, ech si lo réischt am Gaang, mäin Twitch-Chat erëm opzemaachen. Sorry. Sinn schon do. Also, dierf ee matmaachen? Ech géing mol soe jo. Okay. Oh, en huet en T-Shirt vu Burger Town un. Schéin. So, ech hat jo virdrun äh, déi Audioopnam do gemaach fir fir eranzeschécken, ne? Ja, ass et scho dran. Rtl schreift zwar vill Feeler an hiren Artikelen. Ups. Nur mol einfach sou soen. Upsi. Ech hu verschidden Opnamen, dass ech. meng eege Saache gesot hunn, well hire Saz heiansdo kee Sënn erginn huet. Gutt. Et war jo nëmmen iwwer God of War, dat ass jo egal. Ah sou, jo natierlech. Ah, dee Bug ass jo nach net gefixt. So, wat, wat geet dann op Instagram ab? Net vill. Ist der langweilig, oder? Nee, ech si super entertained. Jo. Among ass elo ass elo am VR erauskomm. Among ass am VR? Jo, da spills de aus der Ego-Perspektiv. Mech, dat kléngt krass. Stell mol vir, en dréint sech ëm, da steet se nieft der mam Messer. Äh. Mani. Stellen ech mer lëschteg vir. Wir haben uns die Führung gesichert. Team Deathmatch. Lo klaut de Loris eis nëmmen d'Kills. Mir sinn scho komm, ass schonn tot. Ah nee, déi brauch lo vill ze laang fir ze zielen. Oh nee, das mag ich ja gar nicht. Oh nee, das... Oh, awer se ass ultra präzis. Wow. Hm. Das hat mir jetzt nicht so gefallen. Oh, nee, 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 nee. Oh, das, das, das ist klein. Okay. Ech dierf, ech dierf um Ufank vum, vum Match net méi op meng Dénger kucken. Ech gesinn dann ëmmer, oh cool, ech sinn Éischten oder Zweeten. Wechsle das Magazin. Ah, dat bass du, dee scheiß gréngen Déngen. Blendgranate. Ah ja, natierlech. Ich finde keinen. Ech och net. Fanne mech ëmmer. Ech fanne meng Waff esou mega kacke. Den Absatz muss erof. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh mein Gott, wie se einfach gewaart huet. Ich hab ihn getötet. Der ist komplett kaputt. Kann ee sou schlecht sinn? Wéi kann e Mënsch nëmme sou schlecht sinn? Ah, dat ass dee gréngen Déngen. Ech schwieren der, dat gesäit een einfach guer net geil. A wéi konnt hie mech elo direkt killen? Hie kënnt ëm den Eck gesprong a killt mech. Ah, wat an hat er gesat? Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Autsch. Oh mein Gott. Ech muss d'Waff wiesselen, well ech hu mer, ech hu mer meng, meng AK grad verkackt. Feindliche Drohne aktiv. Okay, okay, sorry. Platziere Mine. Hier ass och mega lues beim Zielen. Déi hunn ech och verkackt. Ja, ist besser. Ah ja, toll. Oh mein Gott, schon kann eng Liewen eppes vu Push to Talk héieren, ne? Wahrscheinlech net. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir haben das halbe Feld verloren. Schlag unsere Drohne, feindliche Drohne über uns. Lade nach. Ich bin super schlecht gerade. Komm den längs, längs. Werfe Semtex! Oh, ist okay. Okay. Letztes Magazin. Täuschgranate geworfen. Oh Gott, sinn ech wierklech dann sou schlecht, ey. Ech brauch eng Läich. Nein, ich werde... Oh, ich hab Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Das net wouer! Ah mein Gott, das ist so dumm. Verstanden. Drohne im Einsatz. Guter Treffer. Feindlicher Überwachungsheli im Einsatz. Unser Mörserschlag ist im Anflug. Wir liegen in Führung. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Sehr schön. Wir haben die Führung verloren. Ja, wir müssen irgendwie an der Dach gehen. Scheiß Heli. Oh, ein Heli ist freck. Cool. So vereint. Oh ja, ist schon nach Fettfinger dabei. Jo. Jo. Ah. Mein Gott, wirklich, wenn's, also wenn's du hei gestunt gëss, gell, kannst du erofmachen an e Kaffi maachen goen. An erëmkommen, dann ass de Bildschirm nach ëmmer wäiss. Dat sinn einfach Spasten déi do, gell. Dat soll mär op den Nerv ginn déi. Iwwerall gëtt sech higehockt a gëtt gecampt. Himmel nonbetschëfft. An se lafe permanent zu zwee ronderëm. So. Pechen déi beneen, déi zwee. Ginn ech schonn erëm gestunt? Wir werden schwer getroffen. Verbündete Drohne im Einsatz. Zäit dass d'Kéis erëm Feindliche ukënnt. Konterdrohne in der Luft. Kënne mer besser lobbyen. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Feindliche Drohne aktiv. Oh mein Gott. Do war net cool. Mission Do war guer net cool. kompromittiert. Wir sind besiegt. Naja, ech fannen elo 90 Ronner elo net esou extrem schlecht. War awer keng cool Ronn. Eelef 19. Ha. Wart, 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 wart. Ich muss enke kurz halt sich ofbriechen. So, eemol si ja. Probieren wir da mal. Nee, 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 nee. Nope. En plus an der Hall Sturmgewehrer fräischalten. Schon so Ja, ech bësse blöd, wéi heescht de Lachmann? Flachmann. Lachmann. Also Flachmann. Du an eng Fläsch. Na, eng One, One v One. Hm? Hä? Mhm. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Herrschaft. Gib dir Rückendeckung. Charlie. Ass nach ëmmer net ultra séier dat do. Wir sind in Führung. Wir nehmen Bravo ein. Zielobjekt Bravo gesichert. Oh mäi Gott, ech hu meng Waff nach op vollautomatesch. Jo. Äh, nee, nach op Eenzelschoss an ech hunn deem einfach en Headshot ginn. Onexpress, natierlech. Wow. Ech hunn ni express hikritt. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Zurückerobern. Guck mal, dat wäit. Ja. Wann du stoe bleifs, has Pech. Sou, wéi ass mat Risiko? Jo, en installéiert. Ah, oh ja, gutt, richteg. Ech mir da scho rëm Plaz um Computer man. Nee, dat, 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 dat hëlt iwwerhaapt keng Plaz ewech. Ah, das Risiko. Ah, net am Shop sichen. Risk. Bravo ein. Wir nehmen Charlie ein. Global Domination. Tina zählt sich, äh, 947 Megabyte Wir verlieren Alpha. Ah, ech hu scho Roserei, wann ech et gesinn. Wir haben Alpha verloren. So, doch, geil, Freu dich. Es wird wunderschön. Ah, ech, ech weess et nach net. Ech mengen, ech muss katzen. Dem Tina géing bestëmmt och Civilization gefalen. Mir? Jo. Ja, dat ass awer méi speziell, dat ass méi gemittlech. Civilization ass méi. Dat ass wéi Sims a Risiko zesumme, just besser. Geet dat ass elo net. Lo so hei net et geet. Famill man. Ja, kanns vill Famillje man. Ech fannen dat bescht an deem Genre ass awer Anno. Dat mécht mir am meeschten Spaass. Jo, ass jo awer net dat nämmlecht Genre. Bësse mat, du kanns et awer e bësse mat Civ vergläichen. Nee. Oder net? Nee, iwwerhaapt net. Ja, okay. Dat eent ass schonn alleng nëmmen, dass ronnebaséiert an Echtzäit jo mol scho mol zwee komplett verschidde Saache sinn. Alpha wird Ja, gesichert. dat ass richteg. Hardliner online. Feindliche Drohne. Wir verlieren Bravo. Wir kontrollieren Zielobjekte. Perimeter sichern. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Spillt anscheinend äh, Call of Duty Black Ops 3. Seet YouTube. Cool. 2015. Wer kennt's nicht? Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Feind zwei Zielobjekte gesichert. Komm, so, ich komme um bei dich um das Rise of Nations so gucken. Kingdoms. Zielobjekt Kingdoms, Alpha ist kompromittiert. Bravo wird gesichert. Ach, gibt bestimmt auch eine Rip-Off-Version. Feindliche Drohne Rise über uns. of Nations. Bravo ein. Wir kontrollieren Bravo. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Der Feind setzt eine Konterdrohne ein. Florentin spielt WoW. Feind nimmt Bravo ein. Wechsle Magazin. Spillt hien dann? Ah, spillt awer Retail. Wat denks du dann, dass elo virdrun erauskomm? Ja, et jo okay, déi sinn dat den awer Dénge weiderspillt. Mengs du wierklech ab Release vun vun der neier Erweiderung, dass en einfach Wir verlieren weider Bravo. Lich King spillt? Wir liegen vorn. Wir Das kontrollieren ass awer zwei aus Streamer Zielobjekte. Der Siicht Feind hat ziemlech Bravo doof. eingenommen. Wir nehmen Alpha ein. Unsere Dat heescht, Konterdrohne mär ist spillen och elo kee Lich King méi weider. Ja, well äh, well eis äh, 15.000 Abonnenten schon e bëssen drop Wir verlieren bestinn. Alpha. Das recht, ja, okay. Nee, nee, du hast schon recht. Dat mécht scho Sënn. Online. Boah, dat war en Wir Doppelabschuss halten vum alle Feinsten. Zielobjekte. Ja, wat kritt ech aner vun eis? Ja, Lego. Ja, Super wat? Star Super Wars Star Lego. Wars. Super Star Wars oder Marvel? Wat ass da Super Star Ja, Wars? frot Dat muss du d'Mamm. deng Mamm froen. Verbündete Drohne online. Dat muss du si Ich froen, geh mal wat op Super Amazon. Star Wars ass. Also ech wëll en eischt op Amazon kafen, da kënnt jo ni un. Verbündete. Nee, mir wollten an de Cactus Verbündete goen. Drohne im Einsatz. Ech wollt einfach mol Lego Star Wars kucken. Nee, nee, Lego Super Star Wars. Ech froen einfach, mir froen einfach mol am Cactus, ob se net Super Star Wars hunn. Feindliche Drohne im Oh Einsatzgebiet. mol. De Star Wars Adventskalenner, do freet en Drohne sech hat keinen bestëmmt Platz. iwwer iwwer dee Verbündete Schäiss. Konterdrohne online. Ech hat hei zum Beispill den, ähm, den äh, ATS. Wir kontrollieren alle Dat ass Zielobjekte. de klengen. Perimeter sichern. Natierlech. Kanns och gäre mol, kéints roueg mol eng Kéier 800 Euro sprange loosse fir e UCS-Set, ok? Kéints du awer mol maachen. Dat gëllt och iwwregens fir mäi Gebuertsdag, do kéints du déi och sprange loossen. UCS-Sets sinn ëmmer déi mat Schëlder dobäi. Oder? Et muss schonn UCS opstoen. Dat heescht den The Child ass kee UCS. Nee. Ech hu mat menger Granat en Doppelabschuss gemaach. An dat Wechselt gut. das Magazin. An dat, wat ass deen? Oh, ja mee gutt, ech huelen net un dat den Dénge gespillt huet. BDS, äh BD1. Verbündete Déi Drohne fand ech och online. léif. Wir haben zwei Zielobjekte gesichert. Hu mer nach fir 150 Euro den 8080. Verbündete Konterdrohne in Position. Wir verlieren Charlie. Ah, oh hei, oh, oh, ah, oh, dat ass eng äh, e Lego Rip-Off hei. Oh mein Gott. Déi Helmer sinn natierlech och ëmmer cool. Du has de Mandalorian-Helm. An de Pilotenhelm, den Luke Skywalker säi Red 5 Helm. Rot 1 bereit. Triple Red bereit. An da gëtt nach de Big Verbündete Red. Aerosolbomben im Anflug. Feind nimmt Bravo ein. Imperial Shuttle. Dat ass zimmlech ëmmer meng Lieblingsschëffer. Ech weess net, mega lame. Dat ass zwar de Shuttle, mee ech fannen déi hunn mega cool fonnt. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh, dee fand ech cool fir 50 Euro, den äh, Trench Run Diorama. Dee fand ech richteg cool. Wir sind auf dem Vormarsch. Ech mein, kafen ech mir selwer. Das ist mega. Oh, oder hei den äh, Scout Trooper, den géif gutt bei mär Scout Trooper, den Scout Trooper Figur passen. Kéis huet eis elo gläich den Lego Katalog Ja, hei hu mer zum Beispill nach den, äh, dat ass och cool, Death Star äh, Bin Press. Ech wëll just eng Kéier soen, ech sinn Zweeten. Ech sinn Zweeten. Ech si mol eng Kéier Zweeten, du bass ëmmer Éischten Ech oder sinn net Zweeten. Du ëmmer bass mol eng Kéier méi schlecht wéi ech, also hal mol eng Kéier de Mond. Wehe du geheis eppes. Jo, ech siche schonn. Ah ja, meng KD ass och positiv. Net extrem vill, mee positiv. Et si sou vill Saachen, déi ech mer nach gär géif kafen. Scheisse. Aua! Hal op elo! Sou Loris, ech muss dech leider enttäuschen, awer mir gi lo a Risiko. Also. Risiko! Ja, dat dauert dach ëmmer mega laang, Risiko, ne? Nee. Oh. Wou ass dat? Ass dat op Steam? Steam. Ja, net wann de Mike spillt das, oder wann de Jo matspillt. Den, den, äh, dee seet dann, äh, dee schreift mir dann an dem, an dem Mike zesummen an äh, Und da geet dat ganz fix. Und da, da gewënnt de Jo ganz fix. Dann hunn ech erëm Australien Ech hunn nach ni gewonnen. Ech hat gewonnen. Gewënnt ëmmer. Ech hunn nach ni gewonnen an deem Spill. De Mike gewënnt ëmmer. Sou, äh, hunn ech net iergendwéi nach sou, sou iergendwéi Oh wat ass a Risiko Account ass hei ja mat Steam umellen also wierklech. Ja ok. Ass ëmmer geféierlech esou e Risiko Account. Ok fäerdeg. Oh Gott. Ass rem eng Kitzi gemeet. Oh freck scho gedownload. Bal jo. Et gi jo och nach aner Maps, mee schonn déi original Weltmap schonn am beschten. Dat fannt ech gutt, dass dat elo mat QR-Code hei geet. Ma hal dach op sou deegelass ze repsen, Himmel! Aner Leit fuerzen ee Fiichten ënnert sech, schäissen sech hallef an, an ech Ass repsen mir een a kréien schäisegal, d'Schwanz ech hunn dat net héieren. Mee bei dir ass et awer wierklech extrem deegelass. Jo, gell, dat Well sech dann och nach seng Stöss virstellt. Wéi de Barney Stinson. Äh, Barney, Maul so Barney op, halt so. Stinson. Barney, äh, hei. Genau. Ja, genau sou gesäit aus bei dir, Kéis. Oh, ist dat ekelhaft. Oh, dat ist, was der gemeng. Gemeng. Oh, Mann. So, okay. Mike, du bass sou gemeng. Ah, nee, Moment, dat ass Solo-Modus. Wou ass et dann elo? Ech hätt gerne den, oh, ech hätt gerne de Bismarck als Figur. Wieso, wieso krieg ich den Bismarck net? Wow, Gott. oder die, die wou mat deene Punkte kanns kafen, die si jo krass. Du hast doch een, een Zombie aus Plants vs. Zombies mam, mam Eemer um Kapp. Ech sinn do. Also wann ee mech aluede wëll, ne? Ech muss kucken, wéi dat geet. Ech weess och net. Ah, do. Déi hunn den Invite kritt. Dat ass och erëm esou e Spill, wou s de all Schäiss muss kafen. Well ech muss hei méi lues man. Sinn ech bei där nach ëmmer dran? Ech hunn den Invite lo eréischt kritt. Ech wëll keen Tutorial, ech wëll äh, dominéiert ginn. Okay, wow. Okay. Also, den Tom kritt eng Domina geschenkt fir säin nächste Gebuertsdag. Oh, dat gëtt sou gutt. Hie wëll dominéiert ginn, hien huet gesot. Sinn scho bei Äech dran? Ech war enke rausgaangen, mengen ech. Kéis ass elo dran. Ah, ass den Olo dran. Oh, du hues en däitsche Fändel virun der. Ginn der gläich en däitsche Fändel. Ah. Du weess jo net, wou ech sëtzen. Ah, what the fuck? Äh, waren mir nach op e véierten? Ja, op de Jo. Ah. Wéi? Wéi spills du net mat? Ech hu geduet, hie géif matspillen. Ech och geduet. Ech muss iwwerhaapt. En plus steet, en plus gëtt e mer hei an der Lëscht ugewisen. Wéi? Wéi wéi? Okay. Hä? A wéi enger Lëscht? A menger, a menger Dingslëscht hei. Ech hu kee Steam oder näischt. Warte auf den Host. Den Horst. Den Host. Ich Warten auf den Husten. Da wart, de, de, de Papp start mol Steam. Ah sou, wëlls du awer elo matman? Ma, has du elo gesot, ne? Ma jo. Mee da kënnt alt eng ufänken, ech weess net wéi laang dat elo Jo, dauert. mee et huet erëm iergendeen net Wësst du wéi laang? bestätegt. Ah, entschëllegt, ech hu se dem. Jo, nee, et ass ok. Entschëllegt. Et ass ok. Jo, dann erstellen ech halt nach eng Kéier e Steam Spill. méi op hat. Da, da starten wir nach eng Kéier Spill. Das, das ist net schlimm. So mer Bescheed wann de Jo do ass. Ech kucke sou laang nach Clibb. Mee ech denken der kënnt alt eng Ronn maache bis dat hei leeft. Wisou? Ech weess net. Scho, dat ass net mol ee Gigabyte. Ja, dat geet wierklech fix. Bei mir war dat 5 Sekonnen. Bei mir war en Aenzwinkeren. Eng Kéier sou, oh, Wierklech Download. fix. Da wat? Ech hat de Saz mol net fäerdeg geschwat, du war et schonn installéiert. Oh, du sou schnellen Internet kréien ech eng Gäns. Oh. Oh mäi Gott. Oh, Ech hu richteg Rumeuren am Bauch duerch Iech. Oh nein. Duerch Äerch? Bitte net. Wat ass dann hei bei Steam umellen? Was ist Ja, dat geet ganz vum selwen. Ech ginn haut meng Fläsch opfëllen. Mee du kanns dat mam, äh, mam, also wann s deng Steam App opmëss, du kanns de QR-Code einfach scannen, dat geet mega fix. Mä net. Hä? Hä? Ech hunn nach kee Steam um Handy. Ah, hues dat net? Nee. Ech awer och net, Tina. Mach Hues schon dat och do mat. net? Jo, Passwuert vergessen. Ech krut eng Drëps op de Fouss. Ech hab gekleckert. Wien ass elo rëm do? Ech han De Passwuert Koppex ass mo vergessen. ass mo erëm eng De Kéier do. Koppex, de kromme Kroppe. Äh. Wat ass dat elo? Oh, nee. Hallo? Ja. Ech witz lo e ganz Soundboard hei of. Jetzt mal Ja. Ech hunn och elo Soundboard, jo. Lul. Tina, hëls de dann un? Ja. Ah, mee dat ass so eppes. Ech sot der, ech hu geduet, mir giffen op de Jo waarden. Ja, Well ech sinn ech de kann vertippen nämlech mech scho, hei. ech hu mäi Passwuert dräimol Ja, mee du vergessen. kanns jo awer mäin Invite unhuelen. Ja, okay, mee ech kann hei net, wann ech am Spill sinn, weider shoppen. An ech wollt awer hei weider Tina, et gëtt net geshoppt! Ech brauch, jo mee ech brauch Kleeder fir op d'Vakanz. Kleeder, Schmeeder. Weess de, ech, weess de, ech si Profi do dran. Tina, mir hunn e Whirlpool op der Terrass. Ech rennen 10 Deeg laang plakeg ronderëm. Yeah. Ech dinn iwwerhaapt näischt un. Looss hänken, wat hänkt. Dat heescht, mir bleiwe just an der Kummer, oder wéi? Jo. Okay. E Whirlpool op der Terrass. Wou? An d'Dominikanesch Wou geet Republik. en hin? Ah, jo. Ah, ech soll dann nach, ech muss, ech muss, ech muss iwwregens no eng Kéier mat dir schwätzen, Tina. Oh nee. De, de Rolf huet de Koffer gepak an huet gesot, ech soll emol mat dir schwätzen. Also ech soll dech alt drop hiweisen, dass heen deen Dag dann um Findel Ah, steet ja. an, äh, ja. Asprange gi vun Wien ass de Rolf? Dat ass säi Best Buddy op der Aarbecht. Ah ja. Dat ass awer witzeg, well en ass eigentlech, nee net duebel esou al wéi s du, oh Gott, so dat net, awer esou 20 Joer méi al, Äh. 25? Tina, dat ass Net wäit egal. ewech vun duebel esou al. Tina, dat ass egal, Frëndschaft kennt keen Alter. Scheiß. Dat heescht, wann ech dann awer mech net trauen, Oh, Nee, mee nee, Marc hien huet huet dat einfach Déngen esou sech schon decidéiert, well mir ab. haten nach eppes, wou mer mat der Aarbecht op de Chrëschtmoart ginn, do waren d'Datumer. Gutt. An du hunn ech gesot, hei, also bei deenen Datumer sinn ech eraus. An hie sou gekuckt, ah jo, do gi mer jo an d'Vakanz. Ech sou, wéi, mir ginn an d'Vakanz? Ma jo, weess du dat nach net? Ech sou, jo, lauschter, ech gi mat. Wéini geet der op de Chrëschtmaart? Wësse mer nach net. Ah sou, du hutt der elo en Datum fonnt? Nee, muss ja gekuckt ginn. Mee wou soll ech dann hikomme, Kéis? Bei dech oder soll mer iergendwou treffen? Wéi dat sech dat unhéiert. Äh. Oh, hei, dee dofir hues de Wou solle mer dann na? Bei dir oder bei mir? Äh, ma ech weess et nach net. Jo. Ähm. Ech hu gesot, du solls eppes afale loossen. Ja. Oh, pardon, Ja. dat do war lo. Wow. Ah, ech kann och elo erëm iwwer d'Autobunn fuere, vun dohier. Hä? Ass dat Ech hat e verléiert? Platten. Ass dat wéi de Ech Peter hat- Griffin, deen Ech deen hat ver e verléiert huet, wéi en sech Platten. hisetzt? Wäers du scho rëm e Platten? Wat heescht hei scho rëm? Du has awer virun heescht engem hei Joer scho eréischt rëm? e Platten oder Ja, sou. ech hat E tatsächlech schléift virun ze engem oft op Joer. enger Säit, dowéinst huet en do. Pardon. Nee, ech hat, ech erzielen Iech déi Geschicht dann och elo nach eng Kéier. Waart, looss mech just Ja, eng Kéier da sinn kuerz. ech Jo, wéi gespaant. gesäit bei dir aus mam Spill? Äh, un der Front kann ech lo op Spillen drécken. Oh, Ah, mee schon. flott. Okay. Also den Invite ass schon raus, ne? Das ist jo Risk Global Domination, Ja, gell? ja, ja, ja. ja. Fuck, dat Ech falscht wëll Spill. schnell dominéiert ginn. Ja, erziel eis vun dengem Plattekéis. Ma ech war bei, ech war bei, Plattekéis. ech hunn äh, eng, äh, En Igeliwwerant. E Kéiseker. nee, ech hunn eng Déclaration de perte gebraucht, ne, fir de, fir de Pass ze unzefroen, ne. Ech den alen Wieso? gefunden. Ah, du fënns et net méi. Ja, déi war beim Plënneren iergendwann eng Kéier verluer gaang. Oh Gott. Bon. Wann een sech dann akritt. Gutt, meng Geschicht ass fäerdeg. Nee, ech wëll et wëssen. Ja, bon, hie kann d'Geschicht jo souwisou schonn. Ja, okay, erzähl weiter. Äh, an du, déi hunn, déi hunn d'Strooss so frësch gemaach. Dat heescht, déi hunn elo do Parkplazen, wou s du mat zwee anenee kanns parken, laanscht d'Strooss, ne? An hannen a vir leien sou sou Fielsen, déi sou äh, also sou déck Steng, déi, déi vläit ah, 30, 35 Zentimeter héich Ah, sinn. do ass se jo. De Problem ass awer, wann s du rausfiers, gesäis du, déi sinn esou niddreg, dass du net gesäis, ob s du scho laanscht bass oder net. Du muss roden. Sou, Case, pass elo op, gell? An du Ech sinn dréck ech elo hannen Start an du drécks dann och, laanscht dass de ready bass, gell? Ja. An du sinn ech hanne laanscht geschruppt an hu mer den. Den Aarsch opgerappt. Den hënneschte Pneu opgerappt. Dréck mal bereit, Tom. Ech bin bereit. Okay, gutt. Äh, Mike, just nach eng kleng Fro un dech. Jo. Äh, wat hues du, wat notz du fir Mëschpult? Behringer. Fro mech awer elo net méi d'Nummer. 12 Kanäl. Nee, ech hunn, ech hunn den Go XLR. Oh. Ah, mir hunn hei. Ech fänken un, oh Mamm. So, wéi geet dat nach Oh, méi? wéi Ech geet weess dat scho scho guer net méi? méi. Weess een ech, ech si giel. Ech si mof. Oh, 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 oh. Nee, ech si mof, du bass rosa. Oh. Ah nee, ech si rosa. Ja, dat ass okay. Also, ech un dir. Ja, Mike, Ah, ja. du hues, du hues Südafrika, ass doch schéin. Oh Gott, ech weess guer net méi, wéi dat geet. Wat e Kacke. Ja. Ech sich mir elo mol e Kontinent aus, deen ech wëll. Oh, hei sinn ech ganz staark opgestallt. Hä? Hä, wéi geet dat dann? Wéi geet dat? Ja, mee wéi geet dat? Oh mein Gott. Flupp. Ech wollt dat guer net! Ja, du muss deng Eenheeten nach verdeelen fir Ja, mee d'éischt. wéi? Mee du hues dat elo grad gemaach. Ja, mee ech wollt se net dohinner setzen. Ja, An ech wollt se dann dohinner setzen. Mee Du wieso hast klicks alle de dann? Truppen gesetzt. Ah, Zug des Gegners, ja gutt. Das ist in dem, wo Mauve ass. Oh. Du bass dach rout, Kéis. Nächste Move. Nee, ech hun ech schon gemaach. Nächste Phase. Ah, Angriff. Angriff. De Jean ass Du Mauve. bass iwwerhaapt net mauve. Ich bin mauve. Du bass rout. Wou steet dat dann? Oh, du Oh, greif mol du Do Kring. steet e fetten Du drënner. Ja, well ech ënne säi Portrait do gewise kréien. Kéis, Kéis. Hä? Oh my God! Ah, dat ass elo scho, dat ass elo schonn. Dat ass elo scho geschoss. Der kennt jo alleguerten den Anomaly, ne? De ween? Anomaly, dat ass esou en, esou en, en, wat ass dat fir e schwedeschen Youtuber oder esou, deen huet eng Kéier Däitsch geschwat, dat héiert sech esou un. Guten Abend, Hurensohn! Jo. Ja? Wiers du bereet mir. Nee, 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 hei geet, nee, mir fänke guer net esou un. Mee esou funktionéiert dat Spill, elo geet et awer duer. Dat funktionéiert nëmmen esou, dat Spill. Wiers du bereet mir e bësse Plaz an Europa ze loossen? A meng zwee, meng zwee giel Felder ginn och weider net verstärkt. Ech loossen dir Asien. Hm. Knifflig. Asien huet dee gréissten Truppebonus. Ah, do komme mer hei net mat Argumenter. Dat ass esou. Dat ass esou. Ech si rout, där huet Recht. Wéi kanns du dat da maachen, fir hei unzegräifen? Wéi geet Da dat? sinn ech jo mega domm opgestallt. Kéis, ech schwieren der, wann s du déi 6 Punkten an Europa verstäerks, zerstéieren ech dech. Kéis, Vielleicht kuck, wär dat datt s Europa Amerika net. hëls. Nee, kuck, datt s Amerika Da maache mer dech Krankenhaus. Jo. Ech man hei grad Ja, iergendepps. Wat ass elo lass? Wien ass de Rosa? Ja, d'Tina gräift dech do un. Soll ech der vun där Säit e bëssen hëllefen, fir dass du Asie kriss, wann ech mir, wann ech mer Europa kralle kann? Oh, d'Spill ass lo schon, d'Spill ass lo scho schäiss. Ja, Mike, ech hätt näischt dogéint, well dat do Well dat sinn gesäit alles nach eenzel ewell Felder, dat sinn fotzeg alles. aus, gell? Mike, kanns du mol de Mond halen, wat stimmt? Ass dat do lo schon een Dreck? Was lass, Kéis? Bah, dat do sinn alles Eenterfelder, do bass de relativ séier derduerch gefuer. Ech Mee, loossen wéi iech gesot- mol erëm do Krich spillen, gell? Jo. Mer héieren eis. Ciao, ciao. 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 Gutt, e bëssen domm ass elo, dass ech natierlech 5 Truppen, also insgesamt 9 Truppen do op zwee Felder an Asien stoen hunn. Dat ass mega blöd. Mee ech wäert se op jidde Fall net verstärken. Ech hunn do keen Interesse drun. Komm, ech mengen, ech, ech zéien do aus Déngens eraus. Dat ass fäin, jo. Jo, kanns du mär dann, kanns du mech da mat Rou loossen? Well Afrika ist mir. Kanns du mech da mat Rou loossen do am Déngen? Ech, oh. Also ech Was war wäert dat dech, für ech Hummers wäert dech do? bannen deenen nächsten Zich net ugräifen, soe mer et esou. Jo, ech hunn awer elo verpasst ee raussetzen, mee dat maan ech beim nächsten Tour, ver, versprach. Bon, ech muss de Kéis do mat senge 6 ewech maachen, mee dat ass, dat ass momentan nach schwiereg. Ech gesi scho rëm, ech leie scho rëm sou no bei, bei, bei Australien do. Hey, wat ass dat mat der Kaart do? Ech hunn déi awer elo nach guer net gesat, oder? Dat ass deng Verstärkung. Oh, so, pardon. Oder wat? Mm, ass okay. Madagaskar ist mir. Ah. Okay, dat ass okay. Mee du léiss mech mat Rou an Asien, hues gesot, gell? Wat heescht a Rou? Also ech wäert, ech wäert Äech Asien net streideg maachen. Ja, okay, mee du Ech wäert der awer och net. Kooperéiers och elo hei net mam Jo, ne? Wat heescht kooperéieren? Du hëllefs him elo hei net. Mee et bréngt mir jo näischt, dech unzegräifen, datt d'Felder mir gehéieren, fir datt hien da meng Truppe gläich freck mécht. Oh! Déi hu Russland erausgeholl an hunn doraus d'Ukrain gemaat. Wierklech? Jo. Lusteg. Mëss du dat do wierklech? Hues du grad dat dat stäerkste Feld grad einfach geopfert? Ech radéieren dech elo an Europa aus. Dat ass net schlëmm. Ech wëll Europa guer net. Mee wat gräifs de dann do un? Ech wollt dech just rose man. Ist Ja, mega dat ass schlecht eng gutt Idee. Wierklech. Da mach ich Nee. einfach 7 do an Island. Irland. Island. Irland. Dat ass d'Tina. Tina! Op de Case muss mer oppassen. Dat ass Well hien, Schweinspatschär. hie steet, hie steet mega gutt an Nordamerika. Also him, him muss op jidde Fall de Kontinentbonus duerwe streideg gemaach ginn. En plus ass seng, seng Grenz vun Asien eriwwer Ah, an Merde. Wat Nordamerika kritt een geschützt. da fir e, Kasachstan eriwwer, wat, ha? wat, wat kritt een da fir e Bonus, wann en e ganze Kontinent huet? En Truppebonus, dat hänkt ëmmer vum Kontinent of, wéi vill dat ass. Jo, jo. Wierklech? Aha, aha. Ech fanne just, dass déi Dénger vill ze laang daueren. Au. Ja, dat war kloer. Dat do gefält mer gutt. Ja, dat do war kloer. Oh Gott. Boah, dat do gefält mer richteg gutt. Oh. Dann kann ich do noch net méi verstärken. Hei kann ee Spieler melden. Mache Allianz. Mhm. Hä? Wat passéiert da wann een eng Allianz Ech weess ageet? et net. Ech weess et net. Wëlls du mech Move ass ugräifen? vill ze staark vertrueden um Feld grad. Gefällt mer Weess alles de, net. du kéints mech och einfach mat Rou loossen. Jo. Ass dat de Jo? Dat ass de Jo, ne? Jo an dann? Wisou soll en dech dann a Rou loossen? Ja well! Hie wëll dach Asien. Ja, an? Jidderee kämpft grad fir e Kontinentbonus. Ech wëll Asien. Tina, du bass ee Feld ewech fir de Kontinentbonus Australien ze kréien. Ja, ech weess. Mee ech Dat ass dee muss. klengste Bonus, mee et ass e Bonus. Mee ech muss do an Asien, ech muss do bëssen. Jo, mee et kéint der, kuck, du verschafs der jo domadder e Virdeel. E klengen, awer du verschafs der en Truppevirdeel. You got it? Ech géing mer dat eent Feld an Australien direkt krallen, well et keng, well et Mee keng dat sinn der Aarbecht ass. 5 Stéck. Jo, setz der eng Kéier alles drop an da radéiers de eng Kéier driwwer. Ech muss fir d'éischt hei e bëssen Weess, am dass Déngen een, dass een Land. Nee, ech wollt dat net! Oh, egal. Oh, egal. Du gëtt dat sech net do, gell? Nö. Platz dohinne weider ze fueren, mee nee. Bo domadder dënnt et just seng Truppen aus. Ja. Baut keng Fronten sou op. Si schwaach Fronten. Dat geet. Hal de Mond. Ja, ja, dat ass awer esou. Dat geet awer not just op Würfelgléck. Ech kann lo nach meng, meng Dénger hei ronderëm setzen, ne? Du kanns awer net vill beweegen. Du wëlls der vill beweegen. Ah sou, ech kann déi just. Awer souwisou muss pro, also et ass ugeroden pro Zuch op jidde Fall ee Land ëmmer anzehuelen, well soss, well dat gëtt och en Truppebonus. Also dat heescht eng Kéier net ugräifen ass eigentlech domm. Dat wier domm, das wär doof. Hä? Oh nee, wieso? Nein! Ja, lo hunn ech net ugegraff, geil. Oh nee, bon gutt. Scheiße. Okay. Äh, aus der Fënster do erëm aus, okay. Has du ee bei der Fënster sëtzen? Gees du aus menger Fënster do raus? Sutz de Kéiseker uewen. Wow. Ja gut, dat war... Wow. Der Däiwel, dee mécht egal wat, dee Mënsch. Ech mengen, ech hunn e Feeler gemaach. Oh nee, ich hasse das Spiel. Oh, schéin. Wann du déi 4 freckt fueren, dat wier esou gutt. Okay, gutt. Schued. Oh. Oh, traut en sech net. Du sat do nach Mike, ech gënne mer do nach, ha? Do den Mac. Ah, ech trau Wou mech gënns du dir am net. Eck? Do wou s deng 4 hues. A Südafri äh, Südamerika? Ja. Ja, ass kee Problem. Dat maan ech och do. Bréngt mer guer näischt dohinner. Just op den Décken oppassen. Jo. Deet mer leed, dass ech do mat esou vill Truppe besat sinn. Dat ass déck domm. Ja, ass, äh... So, Ja, Tom, kanns das du nach net an dir, driwwer zéien, ne? ne? Ja. Äh, déi Kaarte, wéi kann een déi nach méi benotzen? Andeems de der genuch hues. Ah, du muss der, du muss der irgendwie 3 Stéck oder so hunn, nee, wat net? Ja. Oh nee. Lo hëlt en sech Afrika. Oh my God. Ja, ech kréien. Oh, Pech kréien ech de Mike net. Oh, lo geet de rüwer, rüwer an de Kongo. Ass dat Kongo? Ech weess et net. Kongo oder Ägypten? Ech weess et net. Wann, also wann e, ech soen der just, wann s de elo géings Afrika probéieren, dat eent Feld kriss de, da beim Dräier hänks de an du dänns, du dënns dech just aus an ech kommen dann och besser derduerch. Dat Dräier weess ech net, ob s de et kriss. Mat Chance jo. D'Chance ass awer och grouss, dass s de et net kriss. Nee, esou wollt ech dat eigentlech net man. Mee da wësst der Bescheed. Wollts de de Véierer huelen? Ja, nee, ech wollt d'Zina do erausdämpen. Esou. Da wësst der awer. Wou du aus Amerika, Südamerika? Oh, dat Spill ass esou gutt. Awer och schäiss. Sitzt dech lo erëm aus Afrika zeréck oder wéi? Nö. Okay, wat maache mer da elo? Okwese. Mike, ech zéie mech do erëm ewech herno. Okay. Ech mengen ech gi gläich e puer Länner anhuelen, wann ech dës Kéier de Button net verdrécken. E puer Länner an, fir mer e klenge Bonus hei ze krallen. Blupp blupp. Angreifen! Hä? Wisou? Ja, Ech hu well se geduecht, wann s mat verteidegt hunn. Sou, ech hu geduecht, wann s mat engem ugräifs, da bass de ëmmer. Scheiss. Ja, Asie bréngt plus Mä 7. egal. Mhm. Wéi, mee du steet. Nee, waart eng Kéier. Nee, mee waart eng Kéier. Wisou steet dann do eent? Du würfels da mat engem Würfel. Ja, mee ech hu geduecht, wann hien eent do stoen huet, dass hie just een Mann do stoen huet. Ja, hie Nee, ee würfelt mat engem Würfel. Würfel. A wann deng 3 Würfelen, wann säin ee Würfel besser ass wéi deng 3, a wann hie gläich würfelt als Verteideger, gewënnt en. Wat, stell der vir, du kriss lo mat dengen 3 Würfel kriss du just eng 5. Hie kritt awer eng 6 mat sengem enge Würfel. Dann huet hie gewonnen, och wann e just ee Würfel huet. Ech probéieren dat elo nach, et ass mir elo egal. Am Fong spills Fuer du, driwwer. spills, spills just géint Würfelen hei. Wéi vill hunn ech denn do Siegchancen? Du gräifs och elo just mat zwee Würfelen un, well ee muss ëmmer am Land si fir ze verteidegen. Mhm, ech weess. Ah sou, jo ok, dat ass och richteg. Ech weess net wat ech maache soll. Soll ech ëmmer zwee? Kann ech net. Egal. Ech géing vläit sech anescht mol kucken amplaz mech hei ze sacken. Ja. Ech wëll dech raushuelen. Tina, dat packs de awer esou net. Ech soen der, de Mike ass giel, ne? Jo, dee kickt dech lo do eraus. Hä, ech si mer nach net fäerdeg. Wisou si, hä? Da, deng Zäit war ofgelaf, du hues vill ze laang gewaart. Oh, féck dach seng Mamm. So. Ass dat e Féckspill? Hä, kriss du keng Kaarten, Tina? Äh, Mike, entschëllegt. Hä? Du krus een, du hues iergendwéi just zwou Kaarten. Ass dat Zoufall? Wéi just zwou Kaarten? Eng Kaart, entschëllegt, eng Kaart. Oh, do ass blöd. Ech wär och vum Tina an selwe de, gaang. Tina an de Jo sinn awer 3 an ech hunn der zwou. Jo, well ech manner ageholl hu bis elo. Ah, lo zu Afrika! Now this is Afrika! Bambidambidam! Dat ass behënnert. Oh, dann huet se och nach Europa! Oh, nee! Maach dach een eppes! Da gëtt et der! Maach dach een eppes! Sa, du hues gesot, du géifs mech net ugräifen an an Asien. Afien. Hie sot och zu mär, géing mech net ugräifen an Lauschter Europa. mol, do si lo ju iwwerall nëmmen E-Felder, gell? Där hutt Du mer lo, bass Dir wierklech hutt e en klenge Assi, gell? Quatevirdeel, mä där fuert dach elo gläich iwwert mech, wat maan ech dann domadder? Da fahren se weg! Hei. Tschö. Ma, du Schwäin, du. Dat ass, well s du hei an an de Kongo komm bass. Dat ass doch net de Kongo. Ass mir egal. De Kongo ass den net. Oh Mann, ech wollt mer nach Afrika huelen. Ach. Ech sinn. Ah, merci. D'hallef Welt ageholl. Afrika gehéiert dem. Ass Asien. mer näischt geschitt. Kuck. Europa ass Asien däin. gehéiert Kuck him emol, ech guer verteidege elo näischt. uewe mat vill manner Würfelen. Der fuert elo iwwerall just nach iwwer Eenterfelder. An ech hunn därch méi einfach gemaach fir elo Länner anzehuelen. Der Jo, kämpft lo jo awer elo fiert de besser, Kéis nach eng Kéier iwwer mech. der fuert jo awer elo besser géingt Eenterlänner wéi géingt Wisou géingt hunn ech Fënnef a do. Véierer. Kann ech mech net ganz aus engem Land zeréckzéien? Nee. Du kanns einfach deng Saache paken a Kuck. goen. Oh, du bass vum Aarsch. Ech hunn do, ech hunn do uewe, kuck, 7 Truppe stoen. Wat maan ech mat 7 Truppen do? Mir dann dënn eng Kéier bëssen aus, awer net géint mech. Nicht deine Spielphase. Ja okay, mee da verléieren ech déi jo. Ja, du wäers se sou oder sou verléieren, ausser du gräifs, ausser, ausser du fiers elo aus Asien riwwer an d'Ukrain an riwwer do Schweden, Norwegen a kanns vun do aus deng Tjo. Ass dat do e eenheetlech Länner Schäissdreck! beweegen. Uh, dat ass Dat do wouer. steet Ass doch dat guer do e näischt. Schäissdreck! Lo hunn ech net gesinn. Mach's Da nochmal, geet ech zwar hab's schonn nicht erëm um gesinn. mech, gell? Ënnen ass en Eeter, mee hie geet op mech. Bam! Voilà. Gutt, Kéis. Maach et! En Dreck. Do it! Nee. Komm, trau dech, du Houer. Nee. Wëlls net nach riwwer an Asien goen? Wëlls net? Okay, dann net. Ah, ech hunn nach an, an uh, bei Australien do. Ah, du Hätt ech nach bass kéinten zwar, du hei. bass zwar gutt opgestallt, Mike, hä? Jo. Hm. keine passende Karten, da geet et natierlech net. Ech kann net kucken, ech hunn Dat ass Angscht. zwar behënnert. Du kéints elo kucken, vläit kriss de elo Südamerika, da kriss de och en Truppebonus. Mhm. Äh, wann s de 3 hues, dat heescht wann s de Kavallerie, Artillerie an äh, äh, Infanterie hues, da kriss du 10 äh, Truppe bäi. Dat ass jo krass. An wann s Chance hues, kriss de, kriss de de Kéis nach vun ënne gebiischt. Da ginn ech aus dem Spill. Oh, schade. Tja, war näischt. Awer Truppebonus. Ja, deen hunn ech nach net. Äh, gehéiert Grönland dozou oder net? Wat, wat zielt dozou? Grönland? Ja, Grönland zielt dozou. Zu den USA, also zu Nordamerika. Ja. Ah, scheisse. Tina, ech géing dir elo wierklech uroden, Australien ze huelen, ne? Kuck, däi Wee ass fräi. Du kanns, du kanns ënnen Truppen drasetzen, du kanns bis uewen hin eropzéien an herno weider an Asien goen. Däi Landwee ass komplett fräi, du kanns Eenheete komplett fräi beweegen dohinner. D'Tina mécht dat elo schonn. D'Tina weess, wat mécht. Op d'Dräierfeld kanns de eriwwer, jo. Ja, mee kuck, ech hu jo net genuch Truppe fir do era, also fir do dran ze goen. Dach, du kanns der elo 3 Truppe besetzen. Ja, mee si hunn der jo 5. Maja, da bass de op 6. Setz deng Truppen op däin Dräierfeld, do kanns de och vun do aus ugräifen. Ah sou, ah jo, do. Ah sou. Da gräifs de mat 6 un. Ass zwar nach e bësse risikohaft, awer dat spille mer jo och. Haha! Ah, ech Sinn wollt ech kucken. gespaant. Ech drécken der d'Daumen. Ech briechen der se. Oh, ass dat Mensch. Ja, domm ga. Oh nee! Ass dat e Schäisspill? Ech gräif mat 3, gräifen ech eng 2 un, ech verléieren. Hatt gräift mat 5, 6 un, Nee, hatt 6 mat gewënnt. 5. 6 mat 5 huet en ugegraff. Ass dat een Dreck. Dreck! Huhn. Ech hunn einfach kee Würfelgléck hei. Nenn mer et esou. Da sinn och net méi vill Truppen. Ech hu kee. Där huet alleguer e ganze Kontinent, gell? Ausser ech. Tjo, ass natierlech blöd, ne? Kanns de maachen nix. Ech hu vergiess, ech wollt déi Kaart eigentlech asetzen, mee wéi geet dat da fir déi? Muss muss dräimol déi déi nämmlecht hunn oder dräimol déi nämmlecht Faarf oder wéi? Jo. Ginn ech elo erëm do gebiischt, oder? Jo, ech verdreiwen dech elo aus Europa. Jo, natierlech. Jo, ech Fuss fir d'Kaz. Jo, ech wëll Europa. Ja. Ah, da hëlt en sech och nach. Ah, da kënnt e riwwer bis an Ech wëll Nordamerika. Europa, ech wëll Europa. Alles ass mäin. Jo, du hues dat verteidegt. Tja, gesäis Dat de. war d'Tina. D'Tina huet et verteidegt, Tina. So. Entschëllegt. Kuck, ech hu mech extra do ausgedënnt, gesäis de mol. Ech dënnen dech gläich aus. Du Schwéngsert. Wisou? Wat, wat wëlls de dann an Europa? Kuck, ech loossen dech dach och nach a Südamerika erou. Aperol fir 3 Euro. Dat ass en Argument. Ech loossen dir däi Südamerika. Also vun Afrika brauchs de der keng Gedanken ze maachen, dass ech a Südamerika kommen. Ginn ech der mäi Wuert elo drop. Ginn ech der mäi Wuert drop. Dee Wee, Ech géif dem Mike null gleewen, dee gell. Wee ass bis Dem dass, Mike ass net soe mer ze mol trauen. mindestens bis dass deen éischten eraus ass, fräi. Dat ass en Drëttweltkontinent hei. Jo Dat gutt, kréie mer. ech hunn och en Drëttweltkontinent, wat soss dann? Europa. Nee, Afrika, Europa gehéiert mer nach net. Kuck, lo kënnt de Kéis do aus den USA, amplaz dass en sech d'USA krallt, huet se déi 5 Truppen do op der Grenz sëtzen. Ja, fir als Verteidegung. Jo, mee amplaz dass de elo ugräifs, fir dass de Nordamerika kriss, wat ass dat dann? Ech sinn um Gaang. Mat 3 géint 3? Nee, 2 géint 3. Jo, 2 géint 3, dat ass och nach wouer. Fuck. Okay, sou kriss de kee Kontinent. Déi 5 Truppen do, déi sinn notzlos. Mengs du wierklech, ech gräifen dech vun do aus an Nordamerika? Wat bréngt mer dat dann? Ech hunn an Asien näischt ze radetten. Dat stëmmt. D'Tina huet gläich Asien. Dann huet et Australien an Asien. Houer du. Ech wollt am Fong riwwer an Asien kommen ee Moment. Jo, ech fannen Afrika an Europa géingen eng gutt Allianz mat Südamerika an Nordamerika bilden. China, Japan, Australien an d'Halschent vun Asien géif eng ganz gutt Allianz mat Nordamerika man. Wou bass du dann? Du bass iwwerhaapt net an Asien. Nee, dat huet mech gemengt. Jo, mee dat bass du alles. Wisou wolls du, solls du da mat him eng Allianz agoen? Hien huet näischt. Der hat nix. Der kann nix, der hat nix. Nee, ech wollt eng Allianz mam China agoen. Jo, mee op wat fir enger Basis dann? Wat hues de dann ze bidden? Nordamerika. Deen där gehéiert, mee wat fir Sécherheete kanns du him da ginn? Ech halen, ech halen Äerch, also ech halen Jo vun der, vun dem Wäsch, awer vun der, wéi soll ech soen, datt en net vun iwwer Nordamerika an Asien zitt. Si mir? Ah nee, ass net mir. Ja. Spannend. Ech gesi lo nach net ganz, wéi s de dat bewerkstellege wëlls. Schwätz der roueg, ech hale mech do raus. Ech mengen den Tom huet scho kee Bock méi. De schwätzt schonn net méi. Jo, mee en huet sech awer am Ufank och net gutt positionéiert. Sou. Hutt der Pech. Ech hunn opginn. Wat soll ech dann do nach man? Wéi, dat ass net däin Eescht? Ech, dat ass mäin Eescht, wat soll ech dann do nach man? Ech sinn nach a 4 ganzer Länner. Wat soll ech dann do? Der, der hutt alleguer ee Kontinent. Just ech hunn nach ganzer 4 Länner. Wat soll ech dann do nach man? Ass dat en Dreckspill? Oh jo, looss eis Risiko spillen. Ech hunn nach ganzer 4 Länner. Hues du wierklech 1, 2, opginn? 3, 5, 5, jo. Hues Nee, du wierklech? 4! Nee, et sinn der 4. Dat eent ass just dat, d'Spigelung vun niewendrun. Ja, ja. Hues du elo wierklech opginn? Ja, ech hunn opginn. Wat soll ech da man? Jo, ugräifen. Mat wat dann? Mat 3, 6, Mee kuck wéi deng Truppe 9, stinn! Wat ass dat dann? Jo mee se stounge mol eng Kéier gutt. Et geet. Mee ech hat zweemol onstännegt Würfelpech. Dat ass duergaangen, datt ech dat Dings verluer hunn. Fuck, dat ass elo scheisse. Ech mengen ech sinn einfach ze domm dofir. Jo, wann Ja. du de Kéis uewen lo seng Länner hëls, da kriss du seng Kaarten. Dat ass cool. Jo. Ech mengen mä déi géifen automatesch dann un Näerch zoufälleg goen. Wéi mécht een Ass dat en da erëm fir seng weg do, Kaarten wou ech war? ze Dat ass schued. spillen? Ah, ech kann der net méi. Ähm. Hallo hunn ech dräimol, also bei deene Kaarte geet jo dorëms fir dräimol déi nämmlecht Faarf ze hunn vum Land hier, oder? Ja net mol dat hunn ech fäerdeg kritt. Ass esou? Okay. Dat ass wierklech eng aner Welt. Du duerfs jo nach gënnt opginn. Schwätz dann. Dach, si raus. Ech spillen elo de Computer géint eis. Jo. Da gewënnt. Muss scho fäerdeg hei. Mécht en net. Oh, du Sau! Wat ass dat do? Moment, do wier nach eng dra gewiescht. Ja bon, dat do ass elo erëm kniwwelig. Ja, ech weess net wéi d'KI agestallt ass. Lo misst d'KI natierlech mega staark sinn, gell? Dat wier natierlech domm. Oh, de Joa hat Kaarten, déi beienee gepasst hunn. Ja, ech, ech hat och zwou, déi beienee gepasst hunn. Ja, vläit hat ech nach eng drëtt kritt, ech weess et net. Bon, dat ass egal. Traus du mir net do? Ech weess net, wat s du nach wëlles hues. Ech sot der, bis dass deen éischte Charakter ausgeläscht ass, loossen ech a Südamerika erou. Jo, dann hat ech dat net matkritt. Mee ech hätt souwisou net sech anescht kéinte setzen, also vill Choix hat ech elo net. Ah, ech hätt missen vläit uewen driwwer setzen, ech Idiot. Jo, du wiers de vun uewen driwwer gefuer. Awer eng 10 stoen ze hunn, dat ass scho bedrohlech. Mat der Kick-Up. Ja, da wéinst ass de Rescht awer alles op eent. Egal, ech muss awer, ech muss awer mol do derduerch kommen, wann ech do era wéilt. Ah, richteg. Oh, do kënnt déi béis 5 vu lénk, äh, vu riets, déi huet Dir net komme gesinn. Ja, déi huet se net gesinn. Das hat der nicht gesehen. Ah, dat war näischt. Au! Besser sou, he? Mhm. Ja, net mäi Spill dat do. Wat mëss du? Wéi mécht een dat fir d'Kaarten ze spillen? Op d'Kaarten drécken an déi 3 eropzéien déi s du brauchs. Ah. Hm. Wieso hues du deng Truppen Ja, Mike, dat do ass elo. Ähm... Ech stäerken alt. Du muss oppassen, Mike, gëtt et waarm, ha? Mee d'Tina vergësst, dass ech nach an sengem Land sinn. Nee, hunn ech guer net vergiess. Okay. Oh so, oh so. Ja. Ech hunn deen dach schonn als Standard festgeluecht, wat e Schäiss. Batsch, 7 Truppen einfach freck gemaach mat menger eenzelner Eenheet, dat wier elo esou witzeg gewiescht. Au. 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 Hm. Fuck. Ein kleines ah, gallisches Dorf. Ein kleines gallisches Dorf. Oh nein. ah, das ja, doof. Gut. Ja, war. Dann ass et eben sou. Äh, ja, dann ass muss schéin Fronte opgedeelt stärken, hei, ne? gell? Das ass awer elo wierklech schéin opgedeelt hei, kuck mol un. Ja, dee klenge rouden do, deen e bësse sackt. Am Fong kéint een et lo bal si loossen. Am Fong kéint ee geschwë soe, kommt's gutt. Maja, Ja. lo gees du nach vun Argentinien oder wat ass et, Brasilien, rop op bis an Mexiko, dann hëls der do dee rouden, fécks dee gutt vun hannen. Vun béide Säite kanns de dann. Entschëllegt. Okay, wow. Ah, weess ech elo net, wéi ech dat do fannen. Ech sinn, ech sinn, ah, ass dat. Mike, du léiss mech an Asien mat Rou. Wisou hues du do 11 Stéck higesat? Oh, de Mike vertraut mer net. Mär och net. Ech vertrauen dem Mike awer och keng Boun, gell? Sou, deet mer elo schrecklech leed. Ech gesinn et kommen, ech gesinn et kommen. Mee ech muss ee Land anhuelen. Dat heescht England. Mike, pass op wat s de mëss. Sou, d'Saach ass déi, Dat Land wat am beschte läit, wier Grönland. Jo, ass mer opgefall. Ech géing mat denger Erlaabnis Grönland eng Kéier Uewen. kuerz huelen. A meng Truppen dann erëm hannert sech zeréck beweegen. Ech géing et schéi fannen, wann s dat mëss. Ah, do ass Grönland. Ja, ass dat ok? Ass dat mat dengem Ja, ass Averständnis? ganz ok. Ok, gutt. Fir dass ech awer mäin Ugrëff maache kann. Aua, dat huet wéi gedoen. Bleift lass um Kéis, geet virun. Si guer net méi dran. Se huet nach 3 Truppe kritt. Süß. Oh, 4 am Ganzen. Jo, natierlech, kuck, lo zerféckt se mech do. Ah, Mann. Oh nee! Ah sou spillt een dat! Oh Zess, dee Spast. Ah, geet fir dech un de Mike. Lo fécken ech d'Sam. Ass mir egal, ech gi mir seng Kaarte sichen. Nee, dann hal dach op doriwwer ze goen! Du kanns eng Du dënns dat Kaarte dach siche total aus! goen. Oh. Lo ginn ech mir seng Kaarte Du kann sichen. eng kanns eng Kaarte siche goen. Wann s de dat Déngens anhëls, kriss du deng Ah Kaarten, ja, da oder kriss wéi? du déi Meng Kaarten, 11 ja. Truppe kommen. Ah sou. Meng 11 Truppe kommen. Dat do war zwar en domme Move vun em, amplaz op deenen, oh nee. Ja, Case, häss du mol léiwer weidergespillt. Ja, mee net déi 6 do op, op Mexiko, déi maache mech fäerdeg. Ja, déi ass awer elo lass, gesinn ech. La Fuente. Hoppa. Ah. Ah, jo. Dat, ech fannen d'Musek am Hannergrond huet bëssen eppes, ah nee, déi leeft bei Iech net, déi leeft hei am Menü just, huet bëssen eppes vu Goldeneye. Wow. Wéi vill hunn ech der do? Heen, süß. Dobäi géif ech lo beloossen, soss kënnt hien der mat senger 11 entgéint. Mécht e souwisou. Geet Ja, drëms mee fir géint rout mat enger lasszeginn. 8, mat enger 8 has de awer nach eng Chance géint eng 11. Et geet drëms fir rout lasszeginn. Ech maache just dat. Schade. An Ja, huet sech okay. domadder e Bonus verschaaft. Ah sou, Oh well e nee. gesiegt huet. Scheisse. Ja. Oh, lo kann ech mer och direkt den Däiwel un d'Mauer mole loosse, gell? Dat géing ech elo net maachen. Wisou? Ech warnen dech. Den iwwerrannt dech ganz mat senger 11. Den iwwerrannt dech ganz? Iwwerrennt dech ganz. Fuck, ech wollt nach do verstärken. Dat ass mir duergaangen mat der Zäit. Okay. Ech hunn einfach 29 Truppen, d'Tina 38 an de Mike 37. Was mach ich denn nu? Do kréie mer eis net méi erausgerappt, soen ech iech. Iergendwann gëtt Krich. Also. Ah jo. Elo wou de Kéis eraus ass, leeft d'Spill op méi séier. Wat dat elo heeschen? Mä dass een Zuch manner ass ze man. Huel d'Saachen net ëmmer sou negativ. Oh, Tina vertraut der net, hä? Ech mierken. Ja, mee elo fänkt geschwënn déi, déi Phas un. Also, geschwënn muss eppes geschéien. Oh jo, kuck, zitt se iwwer de ganze Kontinent. Oh wow, bass du e Vull? Oh so. Mike! De Mike radéiert mech just grad aus. Mach der kee Kapp. Dat fënnt d'Tina witzeg. Jo, dat fënnt et witzeg. Méi guer. Guer net. Kann ech gar nichts mehr machen. Net méi vill op alle Fall. Ech mach gar nichts zu deen. Mike, dat heescht wahrscheinlech spille mir zwee dono géinteneen. So dat net esou séier, dat kann ech nach dréien. De Jo huet vill, obwuel de Jo huet net esou vill Quarte. Nee, ech hunn. Ah nee, de Kéiser huet net esou vill Quarte. Ech hat vun Ufank un net vill. Kannst just nach e bëssen an d'Längt zéien hei. Feelt mer nach, deen feelt mer nach déi Tour hei. Dat do geet jo guer net. Mä ech kann just an d'Längt zéien, wat mëss du dann de ganz Zäit? Klaut dee mär, klaut dee mär hei och nach mäi Kontinentbonus. Dat geet jo guer net, dat do. Dat ass jo frech. Voilà. Dat ass jo frech, dat do. Tina, hal dech eraus, hä? Tina? Du häls dech eraus, ha? Meng, mir musse geschwë géigenee kämpfen. Ja, awer Also, lo nach et ass net. egal, wéini Lo mer nach net. ufänken. Lo nach Wisou net. wéini dann? Réischt wann de Job siegt oder sou, wéi? Jo, da gëtt Buttik. Hei, du duerfs der d'Ukrain huelen. 14! Du duerfs der d'Ukrain huelen, fir e Kontinentbonus ze kréien, also fir, fir däi Bonus ze kréien, fir däin Ugrëffsbonus. Ech hunn 20 Stéck. Dat hëlt elo de ganzen, dat hëlt elo ganz Europa. Ma nee. Dono sinn ech guer net méi do. Du bass giel, ne? Ech sinn mof. Du hues der nach mega vill. Du hues Ja, mee kuck meng Truppen. Kuck meng Truppen. Kuck dem Tina seng. Du hues Tina huet einfach 15. Déi 6 do, ne? D'Tina huet einfach 25 méi wéi de Mike an 32 méi wéi ech. Ass mer guer net opgefall. Ech mengen d'Tina huet säi Spill fonnt. Dat ass well d'Tina kee Krich féiert. Ja Mee d'Tina gouf och de ganz Zäit mat Rou gelooss. Jo. D'Tina gouf Ech hat net jo vill ech Rou hat jo och gelooss. domat gerechent du géings e bësse Krich mat dem Anasien féieren. Shit. Nee, ech, ech war net op Krich gesënnt. Der Mee geet all mer op Arsch den gräift mech un. Nerv. Na, fir d'éischt hu mer de Kéis ugegraff, muss een zwar elo fairerweis soen. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Jo, deen huet jo awer och genervt. Ja, das Mat wat? En hänkt zwar do einfach an Nordamerika a mengt, e kéint dee Kontinent einfach kréien, dee Vull. Ech hätt einfach sollte erëm wéi ëmmer erëm Australien. Australien huelen. Awer ech vun do aus, vun do aus nei op, op. Äh, well dat lescht Joer scho sou gutt gaangen ass. Mee kuck, vun aus, aus Australien aus kanns du vun néierens ugegraff ginn, ausser aus Asien aus. Jo, du kanns och keng Truppen opbauen. Ja, dat ass den Nodeel. Kuck wat huet dat sech do verschanzt, gell? De Mike zerraséiert mech elo hei iwwer déi Map. Rasiert! Ech si lo weg. Dat war et elo. Dee setzt elo nach seng 57 Truppen do op déi hei. Voilà, kuck. Kuck, kuck, do geet lass. Wéi vill kanns de ersetzen? Dat do hätt ech och soss nach wat. Ah nee, dat gär de Bonus. Den Aarsch ass nonner. Den Aarsch ass nonner. Dat weess du awer. Du bass e Vull! Nee! Nee! Du bass grad dat Stärkst. Tina, dat war et mat dengem Asien-Bonus. Kriss du da grad? Jo. Dat huet sech esou unhéieren. Mee Asien wier awer, bei mir wier Australien awer da mol op d'mannst iergend ee Bonus gewiescht. Ech Ah hat jo guer merde, ech hat keen. nach, ah ech si sou domm. Ah si sou domm. Oh. Oh, oh mon Oh si Dieu. sou domm. Ech hat nach kéinten ugräifen. Oh nee. Oh si sou domm. Jo Tina muss mer ophalen dass dat ëmmer souvill Truppen do kritt, dat muss ophalen. Ah fuck Mann. Ja lo kréint scho net méi souvill ne. Jo mee du hues der schon ultra vill, ech mengen du gewënns Du dat do hues. elo. Awer kann ech dann hei nach opwäerten? Komm ech wäerte mär mäin Rathaus einfach op. Ja easy easy kascht mech 9 Stonne jo. Jo, mär kënnen dat do just nach weiderféieren, wa mer elo d'Tina ausradéieren. Nee, Jo, Ech lauschter si net mol op net beim heen. Tina an der Géigend. Gell? Mee Mir du sinn kanns am Mike senger Mee du, du Géigend. kéints der elo theoretescherweis Ja, ech féiere Nordamerika lo hei huelen. riwwer. Mer sinn ënnerwee. Nee, ech, ech huelen elo Wat wëll hei. hien schuelen? Nordamerika? Maja, do, genau, dee Wee. Nordamerika huelen an dann vun do aus muss mer an Asien. Ech Jo, ginn uewen kanns du erlaanscht. wann ech net op hie lauschteren? Ech fannen dat grad zimmlech Tina, ech assi. ka souwisou net grad géint dech goen. Mir Wéi soll ech dat packen da dech, mir man? packen dech nëmme wa mer zu zwee sinn. Dat ass guer net wouer. Natierlech Uh, ass et dat do war wouer. eng deier ginn. Dat war eng deier Wichs. Sou Tina, lo ass de Jo deen eenzege mat zwee Kontinenten, lo muss. Schéin, Mike. Schéin, du klengen Drecksak. Oh nee. Kuck, lo krut ech just nach 5 Trupps. Dat E geet Match och mat déck 5 duer. Trupps. Geet och Dat déck geet och duer. déck duer. Ech hat virdrun zwee. Tina, du hues der dach do 12, 13, 11. Ja an? Mee déi muss och staark Ja, du bleiwen. kéints einfach iwwer, iwwer, iwwer Europa Du, du raséieren. kanns einfach do iwwer de Mike fuere mat dengen Truppe, gell? Du rees dech hei de ganz Zäit op. Du brauchs just hei eng Kéier Pitsch Patsch, dann ass de Mike fort. Ma dat weess ech awer net. Europa wär weg. Dat weess Mat ech deem net. wat d'Tina do stoen huet ass Europa fort. Dat weess Ja, ech net. op alle Fall, dach. Du, wa, wann et esou würfelt wéi de Kéis, dann net. Tina, raséier Ja. Europa wech. Ja, rasieren. Oh, Nee, nee, déi Du aner, war déi scheiss aner. gaang, Déi mat Tina. dengem 11 an deng 12. Déi muss du huelen. Nee, mee Tina huet Tina, gär et säin dënnt dech dann net esou Asien-Bonus, oder? aus do. Ma Tina, wat mëss de dann? Du has lo ganz labber Europa do wech gemaach kritt. Dann hat hee keng Truppe kritt. Ech kréien och elo keng Truppe fir Europa. Du hues en Deel vun Europa. Lo gëff dech. Tina huet verstärkten Du hues England an, an wat ass dat do? Tina huet eng immens staark Ostfront. Tina, du has, Déi ass du has da immens lo einfach staark. ausgelöscht, gell? Gutt wouer. Ja, dat ass zwar wouer. Mä dach, et ass wouer! Oh, mär soen der et nach dräimol. 11, 12 an 13 Oh an Mann, mär hätte mol eng, kuck, lo kritt se se 10 Truppen, oh Tina. Mär hätte mol eng Kéier kéinte géint de Mike gewannen. Du has gewonnen, well du has mech och nach platt gemaach. Mär hätte kéinte gew, oh Gott. Ja, voilà, elo ass geschoss. Zum Deel hutt der jo och wéinst mir gewonnen. Hal du de Mond. Nee, du hues einfach Do just wor eng verluer, deier Tom. Wichs ginn. Tom, du hues einfach just verluer. Ja, ech hunn Iech de Wee fräi gemaat. Ech hu mech geopfert. Kuck Tina, dat do hätt elo net misse si gell? Do ass elo alles deng Schold. Na, gesinn ech. Dach! Nee, gesinn ech net. Gesinn ech net. Ech hunn 3 Leit déi dat genau d'selwecht gesinn. Ja, ech Ech géif dat hunn hei och meng soen. westlech Grenzen. Mee wat hues de dovu wanns de wanns de him seng Truppen iwwerléiss? Tina, iergendwann ass e staark genuch dat him déi 12, 13 an 11 näischt méi ausmaan an dat en sech einfach rasiert. Ech hu keng 12 méi op der enger Plaz. Schade. Oh Mann. Schade Schokolade. Tina, wat hues da gemaat? Wieso hues da do just nach 7? Ja, well ech déi op déi aner Säit gesat hu, wou ech ganz Well hatt herno huet do ugegraff verstärkt. gaang sinn. Oh! Ach, kënnt där mol ophalen mech ze kritiséieren? Weess Also du, du Kéis, bass also eraus. Kéis, du Du hues hues keng anscheinend net strategesch besser Tipps ze gemaach. ginn, hä? Du bass eraus. Du waars hei an der zweeter Ronn raus. Du, an denger Plaz wier ech einfach mol roueg. Dräi Tier gespillt, scho fäerdeg. Ech ginn op. Ja, mat Oh, 5 wéi, dee Länner. gewënnt dat nach! Ja, gutt. Dat ass en éiwegt Hin an Hier. Ja. Oh Mann. Ah! Ei, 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 ei. Fuck you. Oh, dat do ass eng schwéier Nidderlag. Ech weess net, ob dat do e Feeler war. Ech soss näischt, ech ka soss näischt maachen. Muss net ugräifen. D'Tina kéint och elo grad esou gutt iwwer Nordamerika rennen. Ah! Autsch. Dat war gutt. Problem ass, elo setze seng Truppen a Japan fest, déi kommen elo net méi zeréck. Ech wëll do keen hisetzen. Muss ech der do Ja, du hisetzen? muss. Ja. Okay. Nee, de Robin wëll den neues, den neien, äh, äh, wéi heescht den hei, ähm, Pokémon gäre spillen, dowéinst wollt en d'Elgato, Elgato, wollt dee streamen. Hm. Oh, dat do war eng deier Wichs. Fir mech? Ja, du hues 7 Truppe verluer do drop. Wierklech? Ja. Ups. Hm. Tja, d'Schlacht ass gewonnen, awer ëm wéi e Präis? Oh, ech wollt meng Kaarte virdrun ersetzen, ass net gaang. Okay. Oh, en hei zwee Frontekrich féieren, hä? Dat war dem Hitler säin Bon, mei ass näischt méi ze krichen. Ech hunn nëmmen eent da Dat ass Truppen. hei fäerdeg gekricht. Bei där ass iwwerliewen. Bon, jo, bei mär ass just nach hei en Leben am Limit. Oh, wou ginn ech da lo Mee hin? Brasilien, Brasilien ass ganz staark bei dir. Hei, jo, 8. Ja! Oh, putain, Bös! Mann. Animal! Oh. Oh, wann nur Wëlls nach du so den was hohe am Case Spill? dobäi wier. Ja, ech si, ech gi wéinst net raus. Äh, du hues jo awer och nach méi wéi ech hat. Ech hat 4 Länner nach. Jo, gutt. Dass du Kabes zesummespills. Ech hat einfach kee Würfelgléck. Bësse Kabes war och dobäi, jo. Bësse Kabes war och dobäi. Pass op, wat ech elo maan. Bitte, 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 bitte. Oh, nee. Dat ass esou scheisse, dat do. Ech kréie guer keng, ech kréie guer keng Truppen duerno méi. Net méi vill op alle Fall. Oh Gott, dat ass awer just een. Ech kéint eigentlech wierklech mat mengen 10 an 11 hei. Et kéint mat mengen 10 an mengen 11 kéint ech einfach déi ganz Welt ausläschen. Ech kéint iech all fécken. Jo. Ja mach doch! Ech wëll bal scho elo. Ech wëll just soen, deng Truppe si ferm dënn ginn, ne? Ja, deng 11, 12 an 13, déi sinn einfach fort. Ja, et sinn eben elo just nach 11 an 10. Ja, an? De Jo huet der 16. Ech hunn. Lo kënnt deen an Ja, well Afrika, hie seng aplaz Kaarte dass deen grad sech elo agetosch huet. Nordamerika hëlt. Ja, Tina, da benotz du deng och. Gott sei Dank. Oh, ech hu mech verdréckt. Jo, dat hat ech virdrun och. Dat geschitt dir Recht, aplaz Nordamerika ze huelen. An dass mer d'Tina dann an Asie vun zwou Säiten huelen. Nee Mike, hal elo op Dach. ëmmer hei Leit op ze stëppelen, gell? Dat ass dach esou, Sou kuck lues dat. geet et mer, ge, ah nee. Dat maache mer net. Dat, dat, nee. Du häss der einfach kinnt den Afrika elo sécheren. Jo, ech hunn op Ugrëff gedréckt an war do esou gringe Feil, do hunn ech mer geduet, ok cool. Coole gringe Feil. Ok, wou ginn ech hin? Wou ginn ech Mee hin? ech hunn, ech hunn dës Ronn kengem wéi gedo, ech wëll, datt der dat appreciéiert. Jo, an an der nächster Ronn ginn ech gebiischt, jo, ma gär. Ma du biss mech dach all Ronn, Knaschtert. Ma ech hunn dech, ma hei, kuck, also A kuck, éierlech. kuck, kuck, dat do geschitt der Recht. Nordamerika häss de bal. Nordamerika, do wier just nach eng Eent ewech ze maachen Ech hu mech gewiescht. verdréckt, Kand. Jo, mee du wollts mech an an Afrika huelen. Dat ass richteg. Jo, dat hätt der jo, dat gëtt der jo guer kee Virdeel. Nee, mee ech war rosen. Wéinst? 22 Truppen. Jo, léck mir am Zückerli. Jo, léck mir am Zückerli. Ah! Ech hoffe bei enger Eenheet frecken 10 Truppe vun dir oder sou. Aarschlach. Lo raséiert dat der duerch. Erkunden. Sou. Jo. Mir kënnen de Russ, nee den de Chines nëmme besiege wann Europa an Amerika zesummenhält. Also eng Allianz. Mir sinn hei net bei Mä WoW. ganz éierlech, ech mengen, mir maachen net méi vill. Mä du hues do nach 16 Truppen. Ech si grad dat Ja, mee schwächste déi schlofen. Glied. Ech war de ganz Spill iwwer dat schwächsten Glied. Dat war de Wëlls Case. mech verarschen? So, bist du de Geck mat mir? Du léiss dat déi 11 Truppen do provokant stoe, gell? Oh, dat wollt ech Mee net du kriss maachen, dach elo nach Bonus, Scheisse. nee? Ja, Normale benotz Schäiss deng kréien Kaarten. ech. Vu wat kréien ech da lo Nee, Bonus? ech hu meng Kaarte benotzt, mee ech wollt meng ganz 10 Truppen dohinner setzen an ech hat elo keng Zäit méi. Gutt, jo, elo hëlt hatt sech Afrika. Ech hu mer grad Hatt hëlt alles. guer näischt. Ech hu mer grad alles. Hihihi, kuck dat dat do. Wéi ass dat da lo gaangen? De Mike huet just nach Afrika. Oh, hal dach deng Schnëss. Éierlech. Hien ass, hien ass Deen, wierklech deen de no Kretz. zwou Ronne wierklech einfach offline Ja. geet. Wat soll ech da lo nach maachen? Wat soll, wat soll, Ech mengen, ech ginn einfach op, well wat soll ech da lo nach maachen? Wat Ja, da ja, do Moment, geschitt? Huet hien lo, Moment. huet hien Länner verluer? Krass! Wow! Dat hunn ech elo net komme gesinn. Jo, mee ech hat ja wohl just nach so een, de Kouduerf hat ech nach iwwereg. Oh, gesi wéi Kouduerf. Wollt ech och grad soen. Verréckt, du hues 44 Truppen? Oh nein, ech gesinn, obwuel. 44? Ja, de Jo huet 44 Truppen. Ah, am Ganzen, oder wéi? Ja. Ja gutt, dat ass. Ech hunn der just nach 9, just zur Umierkung. Mongo Bongo, mit der Bongo, bist stets gut gelaunt. Der Mike hues der nach 8. Sitzt zu Hause im Café Kongo. Oh Jo, ech mengen dat do war e Feeler. Ja, ech mengen och. Obwuel, ka sinn, dass et awer nach gutt geet. Ja, dat do kéint klappen. Et wor erëm eng deier Wichs ginn. Awer lo kriss du 4 Kaarten. Ähm. Lo kriss du 4 Kaarten. Nee! Ech wëll, nee! Ech wëll Spectate! Hallo? Oh, komm schon! Komm bei mech Spectate. Zuletzt online vor 767 Tagen. 16 Truppen! Okay. Oh nee! Ja, da muss ich elo eng Kéier hei riwwer kucke goen. Wat waart da lo? Ja, ech kucken elo. Ja, bon, dat do ass gelaf. Du kriss 16 Truppe, gell? Du hues 4 Kaarte kritt. Hatt misst dech elo an däser Ronn zerstéieren. Wat mengs du, wat s du Truppe kriss mat deene Kaarten, déi s du elo kritt hues? Kann hei wierklech kengem nokucken. Do war en e Button wou ech hätt einfach kéinten op Spectate drécken, mee ech hunn ze séier gedréckt. Oh, wou drécken ech dann op de Case? Wéi? Wat heescht nei wéi? Nix wéi? Hues eppes wéi? Nee. Naja. Ass gutt. Sécher der en Account, ja. Gléckwonsch, do ass vill ze sécheren. Oh Tina, du häss uewen nach missen. Do déi 9, ne? Jo, déi häss nach missen huelen. Sou. Jo, ech hat keng méi. Ah, déi 10! Dat wiere 4 Kontinenter gewiescht. Jo, ech wëll, ech wëllt och gär kucken. Jo, dann dréck bei Steam op Spiel zuschauen. Wat häls de Ah, wéi hues du dat da lo gemat? Indeems du bei Steam gees an dann Ja, drécks okay, op ich Spiel zuschauen. Dat ass okay, dat ass okay, dat ass okay, dat ass okay. Wisst, wisst. Oh nein. Gesäit awer vill méi rosa do aus, oder? Oh, ech ginn der gläich rosa. Ech weess halt lo net, ob dat nach laang hält, awer fir de Oh, dat Moment. bluet bei mir net. Dach, et dauert e bëssen. Lo calméier dech mol. Maach der net direkt an d'Béchsi, hä? Fuck. Dat ass scho schäiss. Dat do ass scho richteg kacke. An dann hu ech déi blöd Zing do nach stoe, gell, well ech déi scho vergiess hu riwwer ze huelen. Oh, Mike, de Stream ass grad an low quality hei. Jo, well dat d'Iwwerdroung ass. Well ech him nokucken, dat ass halt an där Qualitéit. Nee, nee, och deng Kamera hat bei mär grad schlecht Qualitéit. Ah, ok, jo, nee, ech verstinn. Dat ass ok. Ich bin morgens immer müde. Mécht den Här och heiansdo esou rose wéi mech? Uh, du hues awer vill verluer. Mhm. Uh. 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 That's a bingo! Si mer elo fäerdeg? Mhm. Oh, mar kënnt Seven vs. Wild. Oh fuck! So, d'Qualitéit gëtt ëmmer méi Dat do schlecht. ass elo schäiss. Obwuel, vläit awer net. Schruppen und schlichten So mit scheiß der ass dat. Nee, vläit awer net. CNC-Drehmaschine. Ech weess net esou richteg vu Chico esou. Bei mir gesäit grad Risiko aus, wann et, wéi wann et virun 20 Joer programméiert gi wier. Dat läit u mir. Sou ganz kriseleg. Sou gesinn ech och de ganz Zäit. Ah sou. Ça va. Ech mengen, et huet keen Enn méi. Ech mengen och net. Nee, Tina, du muss Kontinentbonussen ewechhuelen. Du muss em Kontinentbonussen Ja, wou ewechhuelen. gesinn ech dat dann? Ma indeems de de Kontinent ewechhëls. Ach sou, mengs de. Soen dat dach net. Kuck elo, Sou mengs Lo de. manövréiers du do 13 Truppe rof a Madagaskar. Wat man déi dann a Madagaskar sëtzen? Sou mengs de, jo. Jo, lo ass Europa fort, mee lo kritt en nach ëmmer en Truppebonus fir Südamerika an Nordamerika. Alter, wéi wéi kuerz dem Nils seng Produktiounen daueren hei bei Civ. Ech brauch ëmmer éiweg fir Produktiounen. Shit, kritt hien da esou vill Bonus? Andeems op déi richt, andeems de déi richteg Saachen entwéckels. Ech wëll gär zweemol beweegen, dat geet net, gell? Nein. Ass dat e Busch? Ja, dat ass. Ja, dat do, dat deet elo wéi, Tina. Dat sinn 23 Truppen. Ja, wat hätt ech do solle maachen? Elo gëss de gebürstet. Ech biichten dech geschwënn. Hohoho. Joe, kënne mer net einfach friddlech. Ech ginn der friddlech! All zwee opginn? Nee, hei ass just een an der Ronn, deen opgëtt. Dat ass den Tom. Dat ass de Quäse. Ech hunn, ech hu friddlech opginn. No friddlech war Haten dat déi net. Däitsch, haten déi Däitsch jeemools am Éischte Weltkrich sou friddlech opginn Also wéi ech? friddlech war et net, war mat de Wieder. Dat Spill ass dat allerlescht. Dat ass richteg. Dann hat wier vill manner Blutt vergoss ginn, gesäis de. Mee awer nach eng Kéier gudde Film. Ech géif awer gär eng Kéier den Original kucken, also den Original, ech wëll elo net de Schwaarz-Wäiss-Film vun 1930 kucken, dat muss elo net sinn. Wisou net? Ech weess net, wann da schon deen aus de Siwwenzeger. Dat do war eng deier Oh Wichs. Gott, dat do huet wéi gedo. Das war eine teure Wichse. Ass dat wanns 50 Euro beziels, dann hues de eng deier Wichs. Oh Mann. Oh Mann. 50 Euro, 50. Ass dee Ech Mënsch mengen, ech weess, wat ech onangenehm. man. So, Tina, ech mengen. Ja. Ech kréien net méi vill Truppen. Ey, Mega Bloks huet Pokémon Lizenz. Dat ass well s du him d'Kontinentbonussen net ewech Ah jo, scho laang. Dach, ech hunn em do Amerika an Europa ewechgeholl. Nee, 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 du hues em Europa an Afrika ewechgeholl, mee du hues em Nordamerika a Südamerika gelooss. Doduercher krut en 13 Truppen, plus déi, déi op de Quarte krut. Oh, mee wat ass dat mat deem scheiss Geräpps hei? Déi sinn décke lass alleguer. Wéi? Ech net. Dach. Ech hunn net geräpst. Ech hunn och net geräpst. Ech war et. Ah sou, elo wou s de et sees. Ene mene mu, Nutte wer bist denn du? Ene mene Mist, es rappelt in der Kiste. Soll ech schon héieren? Okay. Schon héieren. Ähm, mir spille ëmmer Civ Civilization 6. Schon héieren, de 5 soll nach besser sinn. Also bon, do sinn d'Geeschter lo bësse gedeelt, ne? Ja, bon. Plus ass, en plus ass se méi deier, wat ass da do Bon. lass? Bon. Das ist wie Pit witzeg. Ja, bon. Du gehst an der besser gedeelt. Ich weiß, dass du de Shields immer gespielt Civilization 5. Boah, Mir ich nennen meine, haut du nach war Gehacktes. Wieso kriegst du da lo rem 15 Truppen? Well ech cool sinn. Ech hunn der awer do vill wech geholl. It's Merci, cool, cool. man. Ech fannen net dass de cool bass. Wieso? Well. Well. Oh Mann, ech meng ech verléieren. Tja Jo, hätte mir zesumme geschafft, dann hätte mer dat zesumme kéinten erzielen, mee du wollts jo net. So, elo muss er do eng éiweg Ronn do, eng éiweg Kugel do schiben. Gesäit mär net méi no éiweg aus, dat do. Dach! Nee, ech mengen de, de Jo deen iwwerrennt dech lo mat dengen Een, op dengen Eenterfäll, ne? Das glaub ich nicht, Tim. Tja, jetzt tut's weh. Tja, Tina, dat gëtt elo eng Plooschter, déi muss séier gerappt ginn, ne? Jo, hien huet awer och elo zwee verluer. Oh, oh, oh. Jo. Uh, ei, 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 zwee verluer. Lecco mio. Oh. Ha. Oh, ech ka keng ausbilden, ech hunn net genuch Ressourcen. Oh. Ok, hien huet och elo iwwerall nëmmen nach eent. Jo, an dir gehéiert just nach Australien. Ja, an? Him 4 Kontinenter. Wéivill Truppen hunn ech? Ah, hien ass nach am gaangen. Dir een. Hal de China, Mond. Australien, ech soen der, domadder bass verluer. Hien huet Erfahrung. 6 Truppen. Bah, cherchez pas dick, hein? Hm, das war nicht weise. Ja, wat soll ech da soss Ech maachen? hat se op d'Véier gesat, dann iwwer Afrika gefuer, dann iwwer Südamerika gefuer, dann erop an Nordamerika gefuer a mat ganz, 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 An ganz dotëscht vill duerch de Chance, Schratt. ganz vill Chance wiers en an Europa komm. Du häss em definitiv zwee, dräi Kontinenter kéinte wechhuelen. Ja, Tina, dass du dat awer och net weess. Tja, dat sinn ech awer ni esou. Also. Ja. Süd. Schlëmm esou eppes. Iergendwann muss een Asien einfach opginn, Tina. Asien ass einfach den Drama. Asien ass einfach ze schwéier ze verteidegen. An e Krich mat esou wéineg Truppen an Asien ze féieren ass schwiereg. Dann léiwer de Géigner ausdünnen. Tina, huel der e Beispill un de Chinesen. Kuck wéivill, wat déi eng risen Arméi hunn. Ech ginn net op! Jo, Här Vläit ginn Bismarck. ech awer op. Was hat er denn jetzt gemacht? Was macht er denn da jetzt? Guck, jetzt geht er da runter. Oh, lo vermanövréier dech net. Jo, mal lues. Hänkt dat bei dir sou? Jo, okay, dat ass de Stream, den Steam Stream. Ah, Arschloch. Arschlecken. Schon net do gutt. Net scho vermanövréiert, gell? Bëssi. Schon de ganz Kontinent ewech. Dat ass mer egal. Mee du kanns wéinstens mir an Asien weider fierderen. Kritt en do och nach en Truppebonus? Tina, Tina, Tina. Oh mee hal dach de Mond Mike, maach et dach besser, du bass dee wou wou zweetleschte ginn ass. Jo, där hutt mech jo och zu zwee gebiischt. Gutt wouer. Natierlech, ech hunn zwee Frontekrich hei misse féieren. Na bëssen hunn ech Och och eng eppes gemaach. Kaarten ersetzen. Wat hues du gemaach? Bëssen eppes hunn ech awer och ge. Virun allem gestuerwe bass de. Ech weess net wat Ja, ech maache okay. soll. Ech weess et nit. Ech weess net wat ech maache soll. Déi Schlacht ass verluer. Ballern. Bä, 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 bä. Ja. Das war gut. Kannst nach prob kann, ech géing nach een anhuelen. Vläit, vläit bréngt et der Quatebonus, vläit och net. Man weiß es nicht. Das net geil. Kannst just, kannst just nach op Quaten hoffen. Truppen. Mee kuck, ech huelen nëmme esou vill ewech. En huet dach just nach déi zwee do. Jo, a vill Länner. Kucke scho guer net méi. Tina, du hues gutt gespillt. Grenzland. Muss soen, sou Star Wars Saachen, Lego Star Wars Saachen ze kafen ass jo guer net mol sou einfach, well du weess jo net scho, du weess jo guer net wat e schonn huet. Ok, ech mengen dat war et, he? Dir kritt lo einfach de Lego McLaren vun eis. Sou, fäerdeg. Ech hunn nach ni gewonnen. Mir hunn och nach net esou oft gespillt, muss ee elo fairerweis soen. Nee, ech menge 4 oder 5 mol. Ech menge mol net. Ech, ech hunn, ech war bis elo ëmmer de Leschten. Weess de, ech fannen, ech war guer net esou schlecht. Nee, Tina, du wars richteg gutt. Ech hat, ech hat wierklech am Ufank geduet, du géings esou gewannen. Ja, mee Ech Tina mengen, häss de huet. Mike vun Ufank un ausgelöscht, sou wéi mer da Tina, gesot haten. Tina huet ze vill do Truppen positionéiert an näischt domadder gemaach. Tina, du häss missen, Europa häss dech missen iwwerrennen. Ech Ech iwwerrennen rennen dech dech geschwënn. geschwënn. Ech wëll hei en neien Avatar, een de coolen. Ech och. Ech freeë mech schonn op déi nächst War Woch. keen do. Wéi, wisou hues du deen dee giel, also wisou hues du dat chinesescht Mike? Weess ech net. Ass Problem domat? Nee, ech hätt dat och gär. Dat kann ee jo och online spillen. Du hues e Premium exklusives Item. Wisou? Du hues d'Kamiko, klein aber tödlich. Dat misst ech sinn! Ah. Mee wisou hunn ech dat? Ech weess et net. Du hues iergendwann eng Sue fir. Ech hunn elo en Tank, en Tank, also e Panzer als Truppesymbol. Cool. Isabel del Marto erobert, nee wat, eroberte Madeira mit drei Schützen und einem Esel. Dat huet sech realistesch un. Lusteg. Tina Madeira ass just eng Insel. Dat jo kéinte sinn. Madeira, do géif ech och gär eng Kéier kommen. Ass schéin. Sou, ech meng, ech bestellen mir fir mech den Lego McLaren. Wierklech? Firwat net? Ech wënschen der vill Spaass domat. Sou, wat maache mer elo? Hale mer elo op, oder? Also ech muss an d'Bett, ech sti mar um 4 erëm op. Soss packen ech dat nit. Okay. McLaren hei aus der Saison 2022. Jo, ass wierklech e super schéinen Modell ginn. Nee, nee Tina, äh, du muss äh, also ich, ich, ich war wirklich der Meinung, du gings gewanne mat denger Unzuel an Truppen. Ich mengen, ich mengen, du hast du den, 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 den Ofsprung verpasst fir Kontinent Duerchzesebelen. Das ist halt den Technikmodell, déi sinn halt selten. Äh... Jo, en huet och vill, ganz vill Technik-Features, fir genau ze si guer keent. En huet eng Lenkung. Putain, dat do kascht 200 Euro, bass du da geckeg? Fir dee Schrott do, fir dee behënnerte Kretz, deen se do verbaut hunn. Boah, nee, nee, ganz éierlech, ja. Ja, ja gutt, wat soll ee Formel 1 Auto dann och fir, fir Funktiounen hunn? Mä da maacht keen Technikmodell, da maacht an hirer, an hire Modeller, wou den Auto och emol géing gutt ausgesinn, aplaz dee Schäissdreck do. Jo, dat ass richteg. Dat ass richteg. Da maacht net sou eng Technikmodell, wann et keng Technikfunktiounen huet. Kéint se op d'mannst nach den DRS hunn, Déi hunn net een Auto erausbruet, dee gutt ausgesäit. De Lamborghini ass fir Aarsch, hir Ferrarie si fir den Aarsch, de Bugatti ass fir den Aarsch, dat ass alles, dee Porsche, dat ass dat, dat ass dat ellenst op der Welt. D'Leit kafen dat. An déi BMW fir 250 Euro. Kanns du dech mol manner opreegen, wann ech gelift. Zwou A4 Säite Stickeren. Hallo, mir sinn hei net beim Held der Steine. Fir 250 Hei Euro. Lego Bowser, de Bowser, Deen ass schéin, deen ass Ja, deen ass schéin. wierklech schéin, ja. Mee och 200 Euro. Jo, mee deen ass awer wéinstens 200 Euro wäert. Ja. Oder bon, ass en se wäert, mee en ass op jidde Fall cool. Ja. Also, wat man, oh, hei, uh, in, äh, hei den, ähm, de Gauntlet, also den äh, d'Händschen hei, Glove vum mat den Infinity Steng. Ech lauschteren no, jo. Ja, 7 Euro, dat geet awer. Dat hat ech awer elo geduecht wier méi deier. Ja, hei ass zum Beispill den, ech fannen deen awer elo, oh dee geet awer elo, den Lamborghini Sian. Das schon, also, ach, ja, bon. Ah, fir de Präis, ja, nee, de Präis ass e bëssen héich, mee 100 Euro manner an ech géif, géif, géif en am Fong ok fannen. Ass jo, ass jo wierklech nëmmen e klengen, kleis, klenge Präisënnerscheed. Ja, gutt. Nee, et deet mer leed, déi Autoen, déi Autoe sinn e Witz. Ah ja. Dat waren dat nach Zäiten, wou Lego nach esou Saachen hat wéi äh, ech weess net. Keine Ahnung, fällt mir, ech kommen net méi op den Numm leider. Mm. Mee do gouf et den ähm, ah, mat deene Minnendinger do. Hei, Mining. Mining Gedös do. Ah, ech kommen net op den Numm. Base Miner oder wéi och ëmmer. Hei, ech gi lo nach fir eng hallef Stënnchen an WoW eran. Ok. Ah hei, NASA Apollo Saturn 5. Dat ass schéin. Mëss do näischt falsch wanns de dat als Lego keefs. Mee ech hätt erëm gäre richteg Technikmodeller déi och Technikfunktiounen hunn. Hunn se jo, mee da kënne komme se mat sengem 300 Euro Bagger. Tschö. Ba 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 ba. So. Ah nee, ech hat jo, oh nee, ech hat jo déi nei Rass kéinte man. Was mach ich denn? Tina? Ja. Wëlls du och eng nei Rass man? Nee, elo net. Tina, du kéints Oh, en hues Draach du, sinn. ah, Mike, hues du ech Dénge schon, shoppe hues du, elo. hues du scho kaf oder wéi? Ja. Aber mir kënnt Bass dat nach um eréischt, Streamen? Ja. Da war da schon dat awer mol bei mir kënnt dat eréischt an zwou Wochen. Ach. Weis eis alles Mike, wat wann Spiser op Twitch sinn. Mm, Ech fannen net, wou et ugeet. Äh, nee, wou ass dat hei? Dat geet do, Quest? Nee, net, äh, hallo. Am Abenteuer. Abenteuer! Was denn? Was machen wir denn? Ich muss als erscht mol nach op Level 60 spillen, ier ech, ier ech do ka Moment. weidermachen. Wéi laang dauert dat bis ech Level 60 sinn mat den Oh, weess de, Shadowlands wanns Quest? wanns de dech beganns, dann ongeféier. Mee sou laang bréicht en u sech net fir. Ech hunn dech lo guer net héieren. Ah sou? Wéi? Ja, mee jo, mir hunn zwee Allianzler. Ja, ech. Nee, ech hunn dech lo net héieren. Wann ech mech begrannen, da wéi laang? Oh, och ongeféier. Eng Woch? Oh. Also, du hues einfach näischt gesot. Wéi toll. Wéi laang? Wéi laang? Mee do stung dach fir haut, dat stung dach do fir de 15. Hallo? Warum is denn nix da? Hallo? Ja, ech hunn vun all deenen. Wat gouf mir elo do ugewise virdrun? All déi, all déi Rassen, wou een bei. Oh, all déi Rassen, jo. All, all déi Rassen, déi ee bei Battle for Azeroth krut, déi hunn ech guer net. Ech hunn net eng. Oh my god, sou man. Wat ass dann hei? Dragonfly. Ui. Knätsch, bumm, hei. Oh Gott, ech hunn den Update net gemaach. Mee. Ah ja, dann. Äh... Da kann et jo net goen. Ah, mee dat si Vorab-Inhalte. Nee, Moment. Wat, wat passéiert hei? Verëffentlich wie, jo, nee. Läuft. Ech krut dach hei virdrun eppes ugewisen. Leute, wat, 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 wat lous hier? Patch Notes. Ja, dat, dat ass jo schon alles gemaach. Dat ass jo Ech okay. hoffen dat ass net erëm esou eng Rass déi am, am Trailer ganz schéin ausgesäit awer dann. Gesäit och mol am Trailer net schéin aus. Wat ass dat fir eng Rass? Dat sinn Draachen. Der zwei, die zweite Phase des Vorbereitungspatches beginnt am, am 16. November. Ach, Wéi ist verdammt! morgen? Ah dat sinn déi do oder wéi? Ass Ach, dat déi nei Rass? Scheisse. Ech dat erënnert mech e bëssen un Mau den Trailer do wat soll's. D&D ginn dass du Drakinnen oder wéi se ëmmer erëm heeschen. Ja mee bei WoW sinn et ëmmer Drakinnen ginn. Mam eng Trailer Reaction waart ech setze mech op. Jo awer keng spillbar. Ja gutt bei D&D. Was hunn dann Drachen Drachenzähm neich gemacht? Nee Aloy, dat ass d'Aloy vun hei vun Horizon Zero Dawn. Dat ass Aloy. Aloy. Ahoi. Ah, entschëlleg. Awer schonn. Et geet. Jetzt hues wierklech e bëssen eppes vun Drachenzähm neich gemaach. Hei do. Sou gäil Loftkämpf déi wieren. Dat ass zwar en décken Draach dat do. Schéngt den Endboss. Dat ass déi nei Rass. Ass dat well se vum Blëtz getraff gëtt? Ja, et huet eppes, déi nei Rass. Geet. Erënnert mech e bëssen u Skyrim. Ja, bei Elder, Elder Scrolls genau sou. Äh, do heeschen déi och äh, Drak. Heeschen se bei D&D bëssen anescht. Kuck, Ja, gëtt bei erëm alles Elder gring. Scrolls sinn dat Schéin. awer, sinn dat awer éischter sou äh, Eidechsen. Reptiloiden, so et. Reptiloiden. Ass dat elo Brachland gewiescht? Nee, ech mengen net. Dat ass en neie Ganz Brachland Kontinent. geännert, weess de. Dat ass en Well neie dat war jo bei Kontinent. Cataclysm war dat jo schonn. Drakonien, nee, ech, keng Ahnung wéi et heescht. Drakistan. Drak. Oh. Iergendeppes gouf mer ugewisen, 15. Um 8 Auer, mee dat wäert wahrscheinlech de Vorab-Download sinn. Ja, wahrscheinlech. Awer gutt, dass een dat ukënnegt. Mega. Ja Leute, das war enttäuschend. Wahrscheinlech brauchs du déi fir déi doten och kee Mount, ne? Oh mä jo, dat wier schéi wann déi vu sech aus kéinte fléien. Sinn mer bal sécher. Wier dach cool wann en Draach um Draach sëtzt. Mee du hues och eng mënschlech Form, gell? Du hues, bass net nëmmen esou. Ah okay. Iwwerhaapt, ech, mä bei den Worgen has dat jo och schonn, dass méi schnell dech konns beweegen als Worg. Ähm, ich habe bestimmt noch Kaltwetterflug. Hues de der scho 4500 fir gekonntes Reiten zesummen? Mike, ech hu mol nach keng 2000. Cool. Ja, ech hunn awer och scho e bësse méi laang net méi gespillt. Ech hunn si lo 74. Wéi Level has du da lo? Weess ech net méi. Da kann sinn, dass ech och demnächst erëm bësse bei Retail erakucken. Du Fuuss. Villäicht awer erëm Level 80, äh Level 80, Level 60 awer kommen, villäicht nach, ier ech mer dat do siche ginn. Bah, béides geet natierlech och, ne? Ech kann mer dat do siche goen an awer nach bis Level 60 spillen. Ech weess net méi wat ech hei maache muss. D'Spill gesäit halt esou vill mol méi schéin aus wéi Lich King. An d'Déngen ass schon alles ugepasst op Dragonflight. Minimap. Jo, net nëmmen dat. Ja, ja, ech gesinn och ënnen deng, deng Leescht ënnen do. Ui, du has jo mega vill ugepasst. Ënnen ass jo alles vill méi kleng. Okay, krass. Weis mer mol den Talentbam. Wann en der fënnt. Ech géif en do scho mol nemmi fannen. Dat ass jo vill méi schéin gemaach. Wow. Vill méi schéin aus lo. Dat ass schéin. Dat awer elo e bësse versaut geklongen. Weis mer mol däin Talentbam. Okay. Kuck hei. Nee, okay, dat do, äh, ech fannen d'Spill gesäit jo elo ähm, méi modern aus. Krass. Dat du kanns doch schon laang réckelen, oder? Jo, sécher. Du, also, du bass wierklech up to date, he? Ja, wat weess ech? Keng Ahnung, ech hu éiweg mat Add-ons gespillt. Mä dowéinter konns de et jo réckelen. Ja. Dat heescht, äh, boah, du brauchs tatsächlech elo einfach guer keng, guer keng Add-ons méi. Op jidde Fall net fir deng Saachen hei ze réckelen. Ass da Raster? Ah, hier. Du bass e Dat ass Raster. dann modern Voreinstellung. Wou hu mer dat? Mä dat stoung elo uewen do bei Layout. Oh, deng Leeschte kanns de leeë wéi s de wëlls. Oh, ass dat gäil. Oh, ass dat Hammer. Ah, okay. Oh, weiß ich jetzt nicht so. Du kannst da Layouts setzen. Oh, dat ass so cool. An du kanns. Zäit erëm online ze kommen. An du kanns. Warte, warte, warte. Du kanns bei Spezialisierungen. Kanns de da Konfiguratioune späicheren. Mee se haten déi ganz Code jo schonn eng Kéier geännert fir, fir wéini war dat? Du kanns zum Beispill dann Skillungen einfach hei späicheren, wou s de sees, ok, fir ze levelen, fir ze raiden, PvP, kanns de halt einfach Skillunge späicheren. Ah ok, cool. Kanns de d'Skillungen och während dem Spill einfach erëm sou wiesselen, dat heescht oder muss de wierklech déi verléiere goen an da muss de erëm nei setzen? Jo, also do ginn se jo bestëmmt net méi zeréck. Sou, lo si mer op Waffen. Ginn erëm zeréck op Furor. Sou, ça va. Krass. Ok Jo, Ech wënschen iech e schéinen Owend, he? Schlooft gutt. Bis demnächst, tschüss. Ciao. Gesäit aus wéi en anert Spill, ne? Also esou vun der Optik hier elo. Sou, ech muss awer hei bëssi upassen. So, Lies ass an d'Mëtt vum Bildschirm einfach. Okay, dat ass schon eng, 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 äh, eng schéin Ännerung. So, wat man ech da lo? Kee WoW op alle Fall. Ech mengen, ech setze mech gläich bei de Fernseher a kucken nach bësse YouTube. YouTube. Oh, an Polen si Rakéiten niddergaangen. Ech hunn et matkritt, wéini dat dann? Jo, haut. Muss ech kucken, wat seet dann rtl dozou? Russesch Rakéiten, top. Ah, zwee Doudeger. Gutt. Flott. Gutt, da si mer elo alt erëm um ganz no um un engem drëtte Weltkrich. Dat ass immens. War mer doch schon de ganzen Zäit. Ja, mee dat do ass jo net mol, dat ass jo net mol no iergendwéi un. Dat ass jo net mol no un der Ukrain, dat ass jo einfach direkt uewe bei Litauen, tëscht Litauen a Polen do. Wat ass dann do geschitt? Ah nee. Ach. Ah ja, ech wollt doch Ding eroflueden. God of War eroflueden. Op der P op der PS4 dauert dat natierlech ëmmer e bëssen, do leeft dat iwwer WLAN. Dee Schäiss. So, wat muss ich denn do lo man? Sinn mer nach live? Jo, hoffe. Bass du d'Problem? Mhm. Zu Questlog lesen. Schéin Gebitt dat do. Bon, ech sinn äh, ech sinn lo mol fort, ne? Mhm. Jo, link tuss. Ciao. Bis äh, demnächst dann. Oh, den Här ka scho fléien. Wat heescht den Här ka scho fléien? Weess du wéivill Stonnen ech hei gezockt hunn? Wéint menger konnt der iwwerhaapt schonn är Quests fléien. Konnt der déi éischt Quest schonn éischter man. Well ech iech matgeholl hat. Ah jo, richteg. Jo. Ah ja, bis dann. Tschüss. Ciao. Ciao. Bon Mike, ech ginn och. Ciao. Ciao. Maat gutt Mike. Jo. Dat ass eng gutt Idee. Hallo? Bin ich jetzt blind? Hm? Wie kann ich euch behilflich sein? Alles im Gleichgewicht. Ach, come on. Da kann een doch och man, dass dat irgendwie alles opgeht. Do huet een déi Blumm dach elo nach missen huelen. Hei do ass se dach. Jo, déi läit dach elo do. Oh, mécht mech dat do elo schonn erëm nervös, wa? So, zeig mir. Ja, das ist ja lustig. Und da krieg ich das halt nicht. Was soll das? Ja, déi setze dohinner. Begräifen ech grad einfach guer net, firwat dat elo net geet. Sou, opgeraf. Ah, do ass et. Oh, do ass et. Ui, ui, ui. Okay, sou. Ass déi Quest gemaach. An lo maache mer aus. Ich bin dem Traum und der mondlosen. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen, Nee, mir sinn net bereit fir das Ritual ze beginnen. Ech soen op jidde Fall Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis demnächst. Tschüss.